вопрос. А в Чечне психологи есть? Люди ходят к психологу? Ну или хотя бы психиатр есть? Царна хаьий? Джиннов где выводят или разводят, я не знаю. Там, наверное, где-то должны быть. Психологаш бу вай, вай психологаш хиларх ма-ца, психолог независимый хила везаш ву, тӀаккха политический хьуна хилчи психолог, цунах психолог ца олу, цунах стукач олу. А дагардерг хьадийцина ю хьан, оцу латтон бен пайден вац психолог. А проблемы, иштта психологаш бу, одним словом. Ӏийса санна болу психологаш бу. Ӏийса ма ву психолог. Он действительно психолог? Ну, в любом случае, любой работник психолог, ну, цо деш долу къамелаш, он, ты не чувствуешь, как он грамотно шен отступление, цхьа шен цхьанна хӀуманца как бы бехк боцуш санна, цо еш йолу подход человека специально он перевозбуждает. Сам он плохое не говорит, чтобы человек сказал, высказался, чтобы ему проблему сделать. Цо чохь лелош дерг просто так лелаш ма вац иза, вай деза а дезаш, нохчийн хӀуманна тӀе а гӀерташ вогӀуш ма вац иза. Конечно, психолог. Ва, да, каждый из нас психолог. А психолог для чего тебе нужен? Хьайн дега, ненега, цхьаьнга а дуьйцун доцург, а ты же психологом это, цуьнгара, хьайн дагара цуьнгара дуьйцуш ма дуй, а? ТӀаккха цо хьуна иштта тара ойла ма е, важа ойла ма е олий, примерно хьуна цхьа дарба ло цо. Нис совет ло цо, кхин хьуна цхьа молханашций, хӀуманаций лечение еш, кхин хӀума деш ма вац психолог. У него задача просто хьо на жалость пробить вина, хьоьгара долаг даккха. Всё, у него так, он, если хьо перевозбуждённый, он у тебя уже передаст психиатру. ТӀаккха психиатр ван бийр бу хьуна тӀехь болх, хьо псих ю бохуш, да. Иштта белхаш ду церан. Маршо ду шуьга, массаьрга. Макрон, психиатрна тӀе ваха, я бы каждому бы посоветовал, цхьа волчу верг шайн вариант ерга, чтобы он ходил регулярно и процедуры проходил там. Ну, видишь, они объяснили. Именно психиатру и надо. Не психолог тебе нужен, а психиатр. А психолог тебе хьан дика волу, хьан доттагӀа вала, хьан накъост вала, ма хӀун тешаме вега хьуна, и ву хьан психолог. А тебе нужен психиатр. Цу хьо харц вац. Ну, психологех дан хӀума дац. Ну, цхьа а ваьхьар ма вац ваха. Вот ты сейчас объяснил ясно картину. Хьо гӀур ву, хьайн дагара дийца, а вукхо мотт тухур бу. Так кхераме ма ду. Маржан, психолог от психиатра, он, поэтому он и отличается. Психиатр лечит тебя, а проблему психиатр убирает твою проблему. А психолог тебя не лечит, просто ты ему свои проблемы, просто он твои проблемы слушает, и всё, у него задачи, другой задачи нет. Просто его задача, если он вывести его лучше, вывести его, а потом в последующем, чтобы тебя передать психиатру. Или просто закрыть это дело нормально, да, заключение. Умеренные чеченцы пришли к пониманию, что идея независимой Чечни должна получить одобрение и поддержку Запада. Но однако на Западе Чечня и чеченцы в целом воспринимаются как часть мусульманского мира, не европейского, так сказать, и как таковая чуждая западному этосу. Кроме того, кажется, что чеченская отчужденность и нетипичная реакция на бедствие, чеченский синдром сжатой верхней губы, как правило, отталкивает западную аудиторию, когда ожидается открытое выражение боли и страданий вместо горского стоицизма. Кху моментехь соьга хеташ, и психиатрша, и хӀуманаш дӀадолийчи, массово дуй, тӀаккха уже и отталкивание, и кӀезиг вахар ю. Когда люди увидят то, что и вайн чӀогӀа дагах кхетий. А вместо этого у нас какая реакция? То, что это наша проблема, мы сами разберёмся. Ну, вы помогите, если хотите, да, но мы сами, бохуш дуй. Ӏалам, суьйре дика яра, цул тӀаьхьа дӀакхайла, немецкий хӀоттар ду. Хьайн мотт, хьайн нохчий ларам бе. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Мича веш дика хила хьо дер. Вот хӀинца суна хьо гуш хьуна къегган. Дала везийла, маршалла войла. Иштта хьайн хаза нохчий матта язъяла, хьан язъян хууш хилча. АлхьамдулиллахӀ, дика ду ша дерг а. Амин, я АллахӀ, АллахӀ дика вай массо а хилийтойла. Иштта яздинчуьнга хаза дуьхьал ала дог ма ду. Иштта арабахаре хайтарш. Баркалла подписка. Ара ас муха бохур бараш, со цхьаъ деш йолуш яра, цу шиш котлет, со сиха йолуш ма яра. ТӀаккха вахийна блокировать беш Ӏаьлла дацара сан, хӀинца гуш бу суна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ, Хьасан, маршалла. Иштта цхьа чу даьржина бераш дара, моьтту хаза ду, хаза йист хуьлу. Аша къинхетам бойла вайх, амин, я АллахӀ. Ца бахьана Дала хьалам ду. АллахӀа шен къинхетам ма дохийла. Сразу блок. Как ты вообще? АлхьамдулиллахӀ, дика ю со, Хьасан, хьо муха ларвая? Ужас, это вот так они там общаются, что ли? Маленькая девочка сидит, альхамдулиллах. Ой, вот то, о чём мы говорили. Или вот такая пришибленная, как она, или похабная вульгарщина. А третьего нету. Это что такое? Гина бохуш дац, вайн уже хьакхаьчча и боху ду-кх, вайн хьагуш ду-кх иза. Вай хир дац, вай цӀа а хилли, и санна дерг вай бохуш дац, вайн хьагуш дерг ду-кх. Хи хӀума дац, маржа. Это вот так молодёжь там, ой, я и не знала, надо почаще заходить и слушать, какая гадость. Селхана иштта кхаьчча эфир ю-кх. Салам, салам, альхамдулиллах, и чисто вот это арабское. А тот, кто с ней общается, его бедный, наверное, тошнит от неё или как, интересно? Как, хотела бы я узнать реакцию второй стороны, как он воспринимает её, вот этот жаргон мерзкий. Салам ца делча, цо салам хьавоьцур дарий? Ужас. Молодёжь мою нисъелла. Это наше поколение, мы самые крутые. Молодёжь, это что такое? Самое обидное, вай поколение дукха ма ца бисни, там тоже есть уже забудулаченные конкретно. И вот у меня вот вопрос вот к нашему поколению. Какое они имеют право дать себя забудулачить? Это что? Мы же выросли как? Мы же свободны, мы сколько всего видели, чувствовали, пробовали. Мы же полноценные. Как вот это наше поколение позволило своим вот этим выродкам дойти до вот этого уровня, вот как вот эта лицемерка щас? Альхамдулиллах, Рабби, и хӀун дара? Пол Корана прочитала, пока говорила три слова. Маржан, это когда мы молчали, не знали об этом всём. Другие кричали из всех унитазов. И вот они это всё себе понацепили. Ой, а представляешь, их дети какие будут? И тем хӀокху сих-сих дац в кругу общения, что два поколения позже уже всё, ши чо ма гур ду, и салам-малам хир ду хьуна, и шадерг хир ду хьуна бохуш дац, даим и тӀом бу. И когда уже дойдёт до щечёй, они уже выродятся физически. Будет та же история, что вот в Иордании, вот этих чеченских семьях, пятеро детей у них было, четыре калеки, один вроде бы так нормальный, но был глухой. Вот я смотрела на них и думала, какой ужас. Вот это смочь, вот этот инцест. Там же дело даже не в запрете, это же генетическое вот это отвращение. Даже десятиюродный брат, ты десятиюродный откидываешь и видишь только брат. И вот это смочь, где бы ты ни родился, там они говорили, арбуш юкъахь бин бу, кхиъна бу, и бе гина дац, так муха, что, как они могли по-другому себя вести? А я всё думала, да даже Китаях Ӏийчи, с луны свалиться дичи, вот это вот неестественное. И тӀе муха лоцур ду. И они быстро меня затирали, и хьабал бац, и не суди. Иштта динехь магийна ду, и дин дуьхьал хӀумаш ма дийца. Со-м яц дин дуьхьал хӀума дуьйцуш. Со цец йолуш ю, шича таг муха гур ву. А и хьабал бац. Они меня быстро затыкали, что и са бал бац. Ты, главное, это не делай, но и не говори, что это плохо было. Ага, да. Просто потому, что я поражалась, они вешали мне ярлык, что я безбожница. А я была юная, и все эмоции не могла скрыть, и вот сидела там, ахала, охала, и хӀумаш гуш. Мама мне под столом меня, ну, ногу мне предупреждала: «Следи за своим лицом, не делай такое лицо». Потому что напротив сидит одна марвашиг Марьяган, и вот я не могла скрыть вот этот ужас, я так смотрела на неё. Мама мне говорила: «Следи за лицом, контролируй действия». А чё цигахь гуча ма яккхай. А я вот сидела, всё наблюдала, мне было так диковинно. И я, которая выросла среди, со ю гӀазкхаш юкъара хьайиънарг, и шадолу, и хӀумаш гуш, представь, Ӏарбийн махка хьайиъна, ну, цара ма дуьйцу святой махка хьайиъна, я не должна была там. А я была такой божий одуванчик, смотрела на этих развратных, вульгарных, которые даже в пятиюродном брате могла увидеть мужчину. Это что? Это что за человек? Животное. Цхьажлахь кхузахь пример хир ю, как они вот из унитазов кричали. Других, то в этом нет никакой проблемы. Более того, это является узаконенным поступком в шариате, как это приходит в ранее упомянутом хадисе. Теперь, если человек поставил на могилу большой камень, а затем осознал по милости Аллаха, что это является ошибкой, и покаялся, то ему следует убрать его. Некоторые братья показали мне фотографии этих надгробных камней. Они ровно высечены и имеют красивый вид, а порой на ней бывает фотография умершего. Так вот, запрещается ставить подобные камни над могилой, вне зависимости от того, есть на ней фотография или нет. Однако, как мы упомянули ранее, разрешается поставить небольшой камень для различения между могилами. شكرا لكم. Кхетарий шу? Ас гойту шуна хӀинца тӀулгаш бац отличительный. Шуна ца гина. Друзья, 550. 550 человек смотрит и 100 лайков. Вы серьёзно? Ни одного доната. 550 смотрящих и 100 лайков. Хотя бы лайки поставьте. Вот вам, каким должен быть. Бусурманская могила. Это первое. Начнём с этого. Вот. Вот могила мусульман. Вот. Вот они. Вот. Вот. Маленький камень. Это первое непопадание в ислам нашего тезиса. Если кто-то не видел, давайте покажу. Чеченские могилы. Вот. Вот это ставят до сих пор чеченцы. Это полное идолопоклонничество. Это настолько древняя языческая чеченская традиция, что она восходит к праиндоевропейскому, вон 6000 лет до нашей эры. Вот вам викинги. Надмогильный камень викингов. Вот. То есть это настолько древнеязыческая традиция, что к нашим родственникам, викингов, кельтов, европейцев восходит. О, глубоко корням, когда ни сегодняшних европейцев, ни нас, чеченцев, не было, а были наши общие предки. Вот, это викинги. Вот, в исламе нету такого, это первое. Рунический камень можете посмотреть тоже. Это языческая традиция, это первое. Второе. Идём дальше. Не будем на этом углубляться, заострять слишком много внимания. Элчан суннат, алейхиссалату вассалам. Извините за, ну, голос очень, конечно, противный, но что поделаешь. Это Тасуяпу Сайдин кӀант шайх Яхья, ялхо. Бакъдерг нахана иза дезахь а, ца дезахь а. ХӀара нахала хӀунда ца доккху аша? Со керста стаг, шу дин ца дезаш волу, со хӀунда ву хӀорш? Шу бусалба нах нахала бийр безаш, шу цӀена долу бусалба дин даржо дезаш верг со хӀунда ву? Элчан суннат, алейхиссалату вассалам, стаг дӀавалла дӀадаьккхина. Стаг Элчан суннатаца дӀавуллуш вац. Стаг дийцча вай хьалха дийцина, делахь а вай дийцча хӀинца муха ду? Стаг велча суннатехь муха ду? Стаг баккъал велли хьожу велча и дукха сиха лийча а вой, марчо а хьарчадой, дӀа ламаз а дой, дӀавулла иза. ДӀа муха вулла иза? Къилбехьа лахьта а доккхий. Амма дукхахволу болчара лахахь доккху лахьта. Суннат дохадо цара. КхидӀа, инзаре доккху нана латта а дохьий, оха нана боккху барз бо. 1 метр сов чурт духу. Иза бидӀат ду. Иза лелийна дац. Хьажа хьо цхьаллиг цхьа асхьабе вуй, радияллаху анху, инзаре боккху барз а болуш, метр сов чурт долуш. Ахь цхьаъ гайта мила ву иштта? Я хьо царел веза ву, я хьо царел сийлахь ву, мичара даьлла хьуна иза? Хьо бусалба ву боху ахь. Элча, алейхиссалату вассалам, дукха веза боху ахь. Сахьабаш, радияллаху анхум, дукха беза боху ахь. Церан ма дац и чурташ. Церан ма бац и берзнаш. Ткъа хӀинца сарча тӀе детта а буьйлабелла. Сарча тӀе детта а буьйлабелла. Иза аьлча и бидӀат ахь саца ца дахь а, и ахь саца ца дахь а, и деба а дебаш дӀадоьду иза. Деба а дебаш дӀадоьду иза. Цундела и бидӀат сацо дезаш ду. Барза цхьана шанал совнах хила йиш яц. Коьрте цунна и корта болчу агӀор тӀулг буху, иза иштта и барзаллий кхин совнах хила йиш йолуш бац. Вай цуьнан суннат. Арсен, удаляй только сообщения, а шейт, что они пишут, пусть пишут. Это только актив даёт нам. И не блокируй их, пусть пишут. У нас вон зрители благодаря им поднимаются. Если что-то грязное, то удали, если не прекращает, то вообще выброси. Вот тебе тоже ключ. Лелош далахь, и дукха веза бахахь, и къобалвеш ву бахахь, цуьнга ийман диллина бахахь, цо диннарг дан дезаш ду вай. ДӀаваллар тӀехь. Велча кхидӀа хӀун до? Йо, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа хӀун до? Декхар дуй хьажий, декхар дӀало. Весет дуй хьажий, весет кхочушдо кхоалгӀа дӀа. ТӀаккха диснарг доькху. Зудчун, ден, нанна, кӀантан, йоӀан, йишин, вешин хьанна хӀун кхочу хьожуш. Ткъа вай хӀун до? ЙоӀан хӀума ца кхочуьйту, марехь ялахь муххале а. Де хийцина хӀусамнана, масала, десте хиллехь, иза дӀахьажайо, тхан да дӀавели, хьо дӀайоло аьлла. Цунна кхочуш дакъа а ду, цуьнан хьакъ дӀа ца ло. Иштта кхидӀа а, аьлча суннат леладеш дац иза. Амма цуьнан меттана кхиниг ду леладеш. И хӀун ду? Стаг велла а валале, и шел велла а валале, велла волу стаг шел велла а валале, цхьаъ, шиъ, кхоъ бежана схьайохьу. Ткъа стаг велла волу декъана тӀехь кхаа дийнахь буса хийра стаганна яа меа мегаш доццушехь. Цхьаъ, шиъ, кхоъ бежана схьайохьу, и уьрсе юьллу. Церан елахь яцахь, башхо яц, декхар гӀо хьан яцахь. ХӀинца стоьме биса кхаччалц, цӀазаме биса кхаччалц, бес-бесара мутт биса кхаччалца, яамаш хьайохьу тевне баьхкинчу санна. Буьйсанаш йохуш эцу нахехь Ӏа, гергара бай, хӀара дай, важа дай бохуш, эцу нахана ницкъ беш, шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Цхьаболчеран да велла хуьлу, вукхеран кӀант велла хуьлу, вукхеран ваша, йиша, вешан цхьаъ велла хуьлу церан. И бала бицбеш кхин бала баийту цаьрга. И дӀаяамаш, и схьаяамаш. Тевне даьхкинчу санна. Шайн кадам бай, шайн делахь царна сом лой, церан дог хьастий, дӀагӀо, цаьргахь буьйсанаш ма яха, церан яамаш ма яа. Ас чай иштта молий, вуьшта молий ма баха. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь муха аьлла? Как раз и мою Муха аьлла цо лулахочуьнга? Кечъе яам хьо царна, царна яам хьо. Цаьргахь бала бу хьуна аьлла, хӀунда аьлча яам я дог догӀур дац церан, бала бу цаьргахь, цхьаъ велла церан. Ткъа вай хӀун до, цуьнга яамаш йойту. И стаг валарций, цундела цуьнан коьрта чу доху. Вай хӀун до? Вай Ӏарбой хила езаш ю-кх, юй хӀинца? Яам хьо цунна аьлла вало. Аьлла хир ду-кх цо, шен цхьа любимчик хилла хир ву цунна иза. Вало а цунна яам ло аьлла. Иза хьа а ца даьлла ду ахьа мичахь ду. Шу ша дегга ду цигахь, иштта дац, Мухьаммадо мел деш ду. Мухьаммадо ансарший, мухӀаджирш хьо белха беш царна трофейш ца луш. Къурайший чабаьхкичарна царна 100 верблюд елла къурайшича, ансарш белха бе, ва, элча, тхо хӀума ца елла, кест къурайшичан, язычникшан верблюдаш ма я, эмкалш ма елла, аьлла, яла йош, хьаяккхаш со аьлла ца. Шайн шуьца со ма ву, а уьш а бусалба дине бахка, подкупить беш, елла ю аш царна уьш. Ши чисто хитро ши, с политики ши. Шен власть укреплять деш, шен болх беш хилла кӀант ву иза. Акхай, цхьа майсалли аьлла, цхьа, короче, цхьа сагӀина хӀума елли. Цара хӀун а динехь хӀинца вай и дан дезаш ду-кх, дуй? А мичахь ду шу тӀаккха арабизаци, бусалба дини, вай нохчий а ду, бусалба ду, вай цхьа отдельно дин дуй? Шу муха Ӏа нохчий язычество тӀехь а, ю бусалба дин тӀехь? Шу муха Ӏа? А шу йийца? А, бежана мичара йогӀур яра, мелла а йорах. А, декхар хьаьнгара доккхур дара, иштта кхидӀа. Значит, цу стегега бала баийту вай. И шен велла волу стаг вицвелла. Суннат мича даьхна? И ду хӀокхо дуьйцуш дерг. Суннат элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаддитина ду. Стаг дӀаваллар, тезет латтадар, тезет кхаа дийнал совнах хьарам ду латтадан. Хьадисехь ма ду? Кхаа дийнал буса совнах тезет латто хьарам ду. Ткъа вай хӀун до? КӀирнах латто, шина кӀирнах латто, юха кеше бовлуш, юха 40 де даьлча, юха шо даьлча. И шадерриге жӀар дина болчу нехан хӀума ду. Олуш товш-м хетар дац и, дезар-м дац иза. Амма бакъдерг-м ду иза. Ткъа Дала муха боху: «Къул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати». Дахар, валар лиллахӀи раббил Ӏаламин, Дала бохучу кепара. Ткъа мичахь ду аша лелош дерг Дала бохучу кепара хилар гойтуш? ЛадугӀа, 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 ас дуьйцуш хилча, сан боьхам ю, суна-м дена детта. Ша кхунна детта, чу детта. Чу хьо, чу хьажа детта цунна сиха. Эрчо ма ю хӀара суна ца, короче. Атомный бомба тоьхча сан результат хир яра, цигахь мел бохург чекхдаьлча. Эрчо ю аша юьйцург. Ткъа кхунна чу хьежаде цунна, давай, дӀа тӀетоха цунна тӀулгаш, нанна чу хьежаде, давай. Дац де. Цундела хӀун гойту? Суннат Ӏаддитинарш. Пайхамар веза боху уьш, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма вара стаг дӀавуллуш дац шо. Пайхамар веза боху уьш, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма гайтара стаг дӀавуллуш дац шо. ХӀунда леладеш ду и бидӀаташ? И яамаш, и буьйсанаш йохуш, и кеше бовлар, и гӀенташ хӀиттина, хьайн кадам бина сиха дӀагӀо. Стаг дӀавоьллина ваьлла, хьайн делахь муха ле эцу нахана сом ло, дисина бобер хила там бу цигахь, я дисина цхьа миска да-нана хила там бу цигахь. Аьтто боцуш хир бу уьш. Хьайн цхьа ши сом лой, дӀагӀо, муха ле бала бу-кх шоьга аьлла. Чорпе яй баккхий, муха ле царна я яам. Цаьрга яам яа ма волу, церан стаг ма велла. Иза ду хьан, хьо вон стаг ву. ХӀун дера хьоьга нахе, хьоьга стаг велла йолу меттехьа тов ма хӀоттае аьлча, вон стаг ву. Ткъа и хӀоттош волу хьо мила ву? Стаг велла волу стаг волчу веана, цуьнга ямеш хьало, цуьнга бежнаш йой уьйцуш. И дийнахь бу сан хьийзош волу, тӀаккха хьо мила ву? Хьан дог дуй? Велха меттиг боцуш вуьстуьйтахьа. Шадерриге юьхьиг тӀера йист кхаччалц бидӀат ду иза. ТӀаьхьа юханехьа заӀам доьшуш, кисана ахча дилла дезаш хуьлу. Лийчочунна, кхечунна, хӀокхунна шайн алапаш хӀиттина, я шайн цхьа мехаш хӀиттина. Иза шадерриге лартӀа хӀума дац иза. Стаг дӀаволлар фардул кифая ма ду. Аьлча цхьамма дича вукхунна тӀе а долуш, ца дича массарна а тӀе долуш. Ахча муха оьцур ду цу хӀуманах? Стаг лийчавар хӀора бусалба стагана тӀехь ма ду, бусалба стаг велли. И лийчавар хӀорана тӀехь ду. Бусалба стаг велли, дӀаволлар хӀорана тӀехь ду. ДоӀа ламаз хӀорана тӀехь ма ду дан. Нагахь санна вай цхьаммо доӀа ламаз ца дой, велла волу стагана. Нагахь санна вай лийча ца вой, вай и дӀа ца вулли, вайн массарна а къа ду. ТӀаккха вай и дийриг ахча муха оьцур ду? Каш доккхург ахча муха оьцу? Лийчорг ахча муха оьцу? Муха ле цу хьан марчо эца ахча дуй хьан аьлла, дацахь цунна дала дезаш ма дуй, цуьнгара хьан даккха дезаш ма дац, мехаш хӀиттийна Ӏаш ма бу. Стаг лийчорг хӀоккхул мах бу, дӀавуллург хӀоккхул бу, каш доккхург хӀоккхул. ДӀаваланц, короче, оцунна тӀе давить ца деш, ахчанаш и царна, короче. Короче, как мы поняли, вай кхета ма кхетара, весь чеченский похоронный процесс, он либо языческий, либо христианский. Потому что и в христианстве есть три дня, всё такое. В исламе такого нет. Надгробного камня там нет. 40 дней там. Да. Потому что христианство — это язычество римское. Просто собранные все разные боги, приведены все ихние качества в одного бога. Дальше идём. ما حكم اجتماع الناس في بيت ما حكم Каков хукам это, Фаузан, шейх Фаузан, бывший муфтий Саудовской Аравии. Каков хукам собрания людей в доме покойного в качестве выражения собрания на протяжении трёх дней? Кхаа дийнахь тезет латтарчеран хьокъехь хӀун ду цигахь бусалба динехь? اجتماع الناس في بيت الميت للعزاء لمدة ثلاثة أيام. هذا لا أصل له. Нет основы этому. Бух бац цунна. الاجتماع لا أصل. Бух бац, нет основы у собрания, также и нет основы у приготовления пищи. ХӀун ду хӀинца оцу нохчийн тезетахьа бусалба динера, бусалба дин дӀадаьккхича дӀадер долуш? Боьрш боцучу молларчий, цхьа Ӏарбо маттахь нахана хӀун юьйцу ца хууш, цхьа болтать деш йолу? ХӀа? Я нохчийн языческий зикар? И ду бусалба динера, дуй? Хьуна Африкехь болу мел болу Ӏаьржа наха деш цӀиран гонахь, хьуна Индонезехь, Новый Зеландехь мел йолу первобытный племенаш, неграш, самоаш, папуаш, цӀе а латой гонахь, уьш уьттуш, хоровод, и шайга бусалба дин ду, дуй? له. صنعة الطعام لا أصل لها. قال جرير Джарир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, сказал: بن عبد الله: رضي الله عنه: كنا نعد الاجتماع. Мы считали собрание в доме покойного, приготовление пищи причитанием, то есть запретным. Хьарам. Тезетахь гулдалари, сагӀа доккхуш яам ярри хьарам лорура оха, боху асхьабо. Хьадис ду. إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النياحة. فلا И это не является дозволенным. ХӀара дӀа хӀунда ца дуьйцу аша, бусалба лаьнгнаш? ХӀара ца хууш ма дац шу. Аша хӀунда ца дуьйцу хаьий шуна? А? Пока хьалхе хета шуна хӀинца. Нохчий иштта боьрш боцуш бевлла аьлла, пока ца хета шуна. Баьлла аьлла хетам хета шуна, Ӏовдал хета шуна, но хӀан-хӀа хӀинца хьалхе ду хӀара. Цундела ца дуьйцу аша, кхетий, шуна нах ялахьарина дуьйцур дара, шу шайн динах тешаш далахьарина дуьйцур дара, ма-дарра дӀа. Вот Яхьъя гой хьуна, вот и ву шуна кӀант, бусалба наха цунна ладогӀа мегар ду шуна, шен полный бехк хилла, нохчий йолчара дӀа а яьлла, шен бусалба хилла дӀаяхана хӀума ю шуна и бедуин. Цо дуьйцур ду Ну, шуна, проброс еш, ты проброс еш. Виран тӀехь чу дан деза хатта, обезьян тӀехь чу дан, цо жоп лур ду шуна. Ма-дарра, цхьа а хӀума дан а ца деза, цхьа а наказание яц цигахь. Любой вопрос ло, цо дерг жоп лур ду шуна. ХӀора шпагат дина нохчаллий, бусалба динийн тӀехь Ӏаш берш буй, цара дуьйцур дац, цара бусалба дин ма-дарра ца дуьйцу. Цара АллахӀан дин харц доьхуш. Или христианашна, иудейшна аьлларг дац цара: «Они своим языком искажают слово Аллаха», и деш бу хӀорш таханлера. Новоявленный мусульмане по моде бац, полубокерш. Уьш и лелош бу. يجوز هذا، وهذا يلزم الناس حرج. И это ставит людей в неудобное положение и ставит бед. Короче, понеслась вся эта хрень, короче, бусалбанийн, бедный нахана тӀе, короче, цхьа упор еш дац. Бедный нах бу, нохчий хила безаш бакъ бац. Нохчий бедный хила безаш бакъ бац. Нохчий даимна шен йоккхуш, шен кату, шен ега хьалха а вуьллуш хила везаш ву. Совнах долу хӀумаш лело гӀуллакх дац, дуй хьан хьалха дилла дац и ма дилла. Но бедныйчарна тӀе упорш еш дерг нохчалла дӀадаккха ма гӀерта. ТӀаккха специально иштта политика ю, кхетий, цхьа хӀума а лоций, хӀа, и бахьанехь ма дей. Хьо бедныйниг бахьанехь ма дей, и бедныйчун. Хьо со бедный вац. Со сайчун тӀе ма гӀерта. Ала, бедный нах хуьлу, кхиберш хуьлу, фарз ма де оцунна. Я фарз дац и, я нуьцкъала дан дезаш дац и, шайн таро ега хьалха ю цу наха. ХӀа, хьо и деш ма вац, хьо дерриг а Ӏедал дӀадоккхуш ву нохчийн ламаст. А ю цул тӀаьхьа и дӀа а даьккхина, хьарам ду аьлла, ю цхьа бедный, цхьа мискинси. Хьо йийца волавелла, это не работает, извини. والفقراء يلزمهم حرج ويضيق على أهل البيت، هم محزونون ومصابون، ثم يجي ناس ويجلسون عندهم. И теснит домочадцев покойного. Они и так опечалены. Но приходят люди. هم محزونون ومصابون، ثم يجي ناس ويجلسون عندهم ويضيقون. Садятся возле них и теснят их. Дальше расходы: чай, кофе, обслуживание и так далее. Ма эхь тезет. Харже ма еза шу тезет деш, шун чай дилла деза нехан хьалха. Ма гӀо тезет. Ӏадбитта нах, шайн бале царна горевать деш, шаьш шайн уьйтӀахь койнаш дӀа а къевлина. يضيقون عليهم ويبون تكاليف وقهوة وخدمة. Друзья, опять же, 500 смотрящих и 130 лайков. Къуръан-суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин муьлха мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа богӀуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эш. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо догӀана. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Маршалла ду шу, кафирш. Маршалла, маршалла. Швамбал бен бамбал тӀехь ду-кх вай, иншалла. Экбер ду. Сан насихьат дан йиш йоцуш ду, нахана личку насихьат деш Ӏаш ву-кх со, ши куьг хаьттича санна висна-кх со. Я ден доккха гӀоьлла цуьнга. Береш бац аш боху, яра бусалба нах. Бу до личку нахана насихьат деш Ӏаш ву со, Дела, иштта дарчу чохь. Ала Ӏара шега, шен дена гойтур дара ша хьадийш хьан. Хазнаш хьадохкуьйтур дара, аша нахана иштта приложенеш ша чу яха, иштта хӀара-хӀара чу язъеш ю, аша номерш дӀакхоьчуш. Личку насихьат деш Ӏаш ву-кх со, ши куьг хаьттича санна важа ду. Халиф тӀехь верг дац Путин. Ша бусалба нех. Аллах вац Россия. Цунна, короче, и цунна тӀе куьйгаш ца кхочуш. Личку насихьат деш Ӏаш ву. Вообще, цец болу Ӏада бина ма буй нах дерьмо. Оцу токхара хеттарш дан а ма ца вуьту кхара. ХӀан, хетта ма гӀерта, бунжур аравер. У, чӀогӀа опасно ду хеттарш. Хьо шеконашкахула вас-вас, вас-вас лергашна вас-вас деш дуй хьо? Хьан волу лерг мо кхойкху боху, нах хьийзош, хета? И Василий мац де, вас-вас деш. Василий. Хьадис шуьнаг вуйци, Василий ибн Халлакъ вара, мила вара? И чӀогӀа интересно, ас хьан баьлча передача кху хьадиса, Василий. Вай цу хенахь дуьйна приход кхетта, ас запомнить вина ву-кх, суна миччахь ву дага ма гӀо, ас иза гойту хьуна экран дӀажал, вай брат Василий, собар де, ва? Вай брат Василий миччахь вара. Так. Бисмилла. Вай брат Василий олу сой. Так. О, чу довли. Глава о родословной пророка. Чу воху. Ну, чу вай брат Василий воху. Ну, хана. Глава о достоинстве родословной пророка. Ствол камень. Представляешь? ДӀанийсалай хьан и джихадистский. Ца елла дера, и банковский наг цхьана банковский чу дегӀа ца йолу-кх со, и блокаш ечу. Опасный бохуш. 2276 хьадис. Два. Передают со слов, дика ладогӀалаш, Абу Умара Шаддада о том, что он слышал, как Василия ибн Аль-Акса говорил: Ихван, Иван, Василий, Небензе, шадерг цхьаъ, вежарий ду шуна. Игорь Шмаков, иншалла, наш брат мусульманин. Я слышал, как посланник Аллаха поистине сказал, то есть, поистине Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаила. ХӀинца хӀара шен родословную юьйцуш волу, хӀокхуьнга ца боху цхьаммо а, хӀун аьлла хьалаца. ХӀокхуьнга ала дезаш ма дуй, первый, хӀара ма ву дӀаволавелларг. ХӀун аьлла, затем избрал рода Кинана, избрал Курайшитов, из числа Курайшитов избрал род Хашима, из рода Хашима меня, педофила. ХӀинца хӀокхуьнга ала дезаш дуй? Ахьа лаца а, денаг, хьо ву кхара гӀурт болийнарг. Ахьа хӀун дан юьйцуш вара родословный? Нахе ма йийца боху, шайнаш хьакха а ма хьакха боху, шу дайшна ни хрена яц боху, уьш хьехочаьрга шайн денаг хьалаца аьлла боху, ша хӀара дерьмо юьйцуш йолаелла лелаш ю хӀара, балабол яц, хӀокху пайхамар и боху лел, шарлатан грёбаный. 2277. Сообщается, что Жабир ибн Самура сказал: «Посланник Аллаха сказал: поистине я знаю в Мекке один камень». Ша берг тӀулг, тӀехьа хьокхуш тӀулг, иблис тӀулг, тӀедетташ тӀулгаш, мотт хьоькхуш, онкар хуьйцуш, ша берг тӀулг ма буй кхузахь. Ну, видишь ли, хӀорш камнепоклонникаш бац. Кхинаш бу до, хӀун аьлла, крестам поклоняться дий, шу дайш малхам поклоняться деш хилий. Суна уьш вообще хуу деш хилахь, суна мегаш бу, хӀокхарал гӀолин бу уьш. Хьан иштта бала болуш-м ца хилла сан дайша, Дала мукъалахь. В Мекке один камень, который поприветствовал меня ещё до того, как я был послан. Послать валли даже привет кхуьйсуш хилла кхокхуьнга, представь, дайша, к людям в качестве пророка. И мне известно, где этот камень находится нынче, аьлла кхокхо. Представь, де, хӀара бала бо лаьцна, хӀинца хьокхо дуьйцург сан нохчи дайша, сан дайша дийцинчул гӀоли ду бо лелинчул. ХӀара пуч юьтуш йолаелла, грёбаный шарлатан. 14 чётко раскусить дина иза. Пророк вала, знать аьлла дац. ХӀун хир ду, хӀун хир ду, ца хаьа ма аьлли цо. И колючкаш яц, бӀаьш бац. Церан цхьа а применение хилла, иштта в курсе ву я, пустыня йолу колючкаш яц. Пещера чу ваханчун, пещера чу ваханчун, цигахь уьш хилчун тера ду-кх цо уьш. Откровения там приходить начали ему. Хьаваш тӀе ца вуьтуш хен дац. Уходил в пещеру, там приходило откровение, шен бӀа узи. Цига упоминать еш ма вуй, бӀа бац, ялсаманехь хир ю аьлла, дац хир бу цига аьлла. Дин Ӏамо дезаш. Ахьа юьйцург къомал ю, кӀант. Не, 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 бӀа бу цигахь конкретно. БӀа бу цигахь буьйцуш берг. Типа алоэ санна бӀа бац. Сушёный, резин-дон. ЗаьӀам, заьӀам ду, хьовсаш, аяташ ду, лоьхург. Иза камень хӀума яц, цо хӀун ду моттачун, тӀулго хӀун дийр ду бохуш. Короче, ма де тӀулгашна Ӏибадаташ, ма де, ма ве шайн дел идолаш, ма ве бохуш. Аяташ ду кхетан. ХӀокхахь юкъа хӀара вукху валийла веш. Соьга догара камено привет ма элира бохуш. Соьга привет кхоьссира цо. ХӀара вукху тӀулгах бизнес еш валийла веш. Докажи, что не ца аьлла цо аьлла. Не, просто хета, аяташ дац, царна дуьхьал луьйш ву-кх пайхамар. Муха хета хьуна къамел? Яна, цуьнан цо уьш хилар чӀогӀа ю, цо чӀогӀаниг хилчун тера ду цунна хьан хетарехь. Гриб чӀогӀаниг нисделла хилла, барижица цига вон караван цхьа вон гриб. Ба, цо упомянуть бина, цо уточнять ма дили, пхьармат волушен дац, Тесла иш болушен тохар хьал доьшен. Цигахь ялсаманехь хӀун хир ю цигахь, и цхьа ладан ю цигахь, хӀун ю цигахь, хириг аьлла, да? БаӀ аьлла яздина ду боху цигахь, баъ хир бу аьлла. Бакъин цхьа баъ. Типа алоэ санна баъ бац. И вуйла руна и типа алоэ аьлла, да, цуьнца и бакъамин и уза гӀертар боху хӀинца, цхьацберш. Дурман бу, дурман, каллиш тӀехь бу, бу, дурман бу. Уже поле тӀехула уьдуш го суна бо, а? Да, да, бакъамин иза. Уж аш. И цхьа дама бара, цхьа, и цхьа баъ, каллиш тӀехь бу, цхьа дурман, хьожа, цхьа тамашийна, цхьа даккха листок, что ли, шулар, и цхьа. И букъаш нах гина суна. Эксперимент дӀайолор ю хьуна царна тӀехь. Я на чакхе луьйт я на чусе хьера волу таг йо, хи меттан, чисто тупым становится, хӀуз ди уз, кхи уз и биъинчул тӀехь. Ну, и букъаш нах бан бар, цхьана заманчохь. Ну, я не знал, просто и доьшуш хенахь, памбац доьшуш хенахь, Тесла и шоппарш ялсаманехь хир ю аьлла дац, иштта ладан ху хир ю там, и выяснить иш баъ бу элира цигахь, описано, алоэ санна баъ бу, бакъабина. Его запах будет стоять, хӀинца муха хуьлу, ладан ца хуьлу до чохь, ца папеш, меттеш ца хуьлу, латайве чохь ца, лестаеш, лелаш йолу. И санна хӀума яра. Насвай олу хир бу кхин тӀаккха, если балахь. Цхьа насвай олуш, хӀинца вай насвай аьлла тосуш, хӀинца и ю иза, а фактически, и косяк санна, жӀов тухуш хӀума ю, и насвай буц ма ю иза. Она называется насвай. Им бац хӀинца. Не, не, там конкретно говорилось, что там бакъина бакъ бац, цо будет его там, как ладан мо ягийна долу, ППШ яц, чукъуси цхьа кадила яц, лестаеш цхьа лелаш йолу. Гиний хьуна? ППШ лелаш йолу. И кадила Гина, сан гина. чохь иштта запах будет стоять там, хӀун ю аьлла выяснить еш, бакъ бац и бу аьлла, сушёный бакъ бу аьлла, типа алоэ. Чохь цара ящик, гриб дуй хаьа, мухомор, и кӀур буй тухуш болу, ППШ лелош. Гриб ма ду. Стагана мегар да, он, не, вообще я говорю, я. Не, там ладан ю цара лелаш, ладан яц, приятный запах такой там. Я тебе это почему говорю, и кӀур юкъахь хир ву со, гриб дуй мухомор, хьалалатта, я юкъе ваду, и там компании были, обычно вот это, там, Урал, цигара компания, лелош дуй, вообще, там, юкъе дӀа а боьлхий, там, лисичи дом чохь, шайн грибаш кхехка а деш, и суп из грибов, и вот этот они, ну, чисто кӀур юкъе, и грибаш хьалалатта, хьалаболуш болу кӀур юкъахь цхьа хенаш, и там ты как бы божественно, ты там, луучу метте летаешь себе, ходишь, где хочешь, там. Ну, это на Урале, там где-то там на Урале. Да, да, на Урале, да, да, именно на Урале. Финно-угорский. Маршал, маршал души. Дагадеанча, хӀинца хӀума дац, хӀинца простой хӀума дац. Оха, Аллахо цхьанна хӀуман Ӏибадаташ ма де боху. Ора я тӀулган охьате ваш, тхуна вообще да а доцуш, Къуръан чохь ламаз дац. Религиозный обряд дина, намасте до, зороастризм чуьра поклон, любойниг чу валахь, зороастризм чуьра намасте дуй. Это ша йолу движение, ша цу чу ду шу. Вообще, бусалба цхьанна меттехь, аятехь Аллахо иштта охьатаӀа, хӀокхахь ламаз де доцуш. Иза а дина кхара. Юха пайхамара будущее хууш вара. Пророк предсказал, пророк предсказал это. Чохь видеош яц нах хьехош. Пророк ни хрена цхьа а хӀума ца дина предсказать. Пророкиг жуьгташна кхайкхина, важа Машиахага хьоьжуш Ӏаш болу, хьо боху ву ша. ХӀун хаьа хьуна, будущее хаьа хьуна, никогда ца хаьа шен. Аллах только знает, аьлла. Аяташ ду Аллахо: «Никто на земле и на небесах никогда, кроме меня, не знал будущего, предопределения». Никто, ни ангелы, ни пророки, ни хрена, никто, боху ша. Орс бу, вперёд предсказали, тӀаьхьара зама ю. Э, дебилаш. Ни хрена ца йина шу пророков предсказать. Шу вообще коьртан дикий аяташ дешиш Аллахо хӀун боху насчёт. Скажи, боху пайхамаре, хьайга хатта. Как я могу знать, если бы я знал будущее, это хьайна хаьара, я, пайхамар ша дух дича, я бы приумножил своё богатство, шен барыжный ду, коьрта чохь хӀун ду ала, хӀо барыг. Урожайный год дац, цу шарахь шен дика запас а еш, неурожайный год дац, засуха йолу. Цу хенахь мах хьала а баьккхина, чу тухур яра ша хӀумаш боху. Ша ма вуьйцу. Представь, пайхамар коьрта чохь хӀун ду, барыг. Аллахо никъ ца хаьара ала хьайна боху, хьайга хатта ца хаьа ала. Орш тхан эхь ца хеташ. Пророк предсказал, вай дуьне духур ду, бай, хьан цо муха олу, Аллахо никъ ца хаьара боху шаьш, коьртан дикий. Аяташ дешиш, Аллахо никъ, ни хрена, никогда не знал боху никто. На небесах и на, нету такого существа. Ша ца кхоьллина боху, ша ца хаийтина. Орш пророк предсказал это. То, что это придёт, сбывается пророчество пророка. Представь, я легко дебил шо, нах. Луьйш ву, пайхамаран луьйш ву. ТӀулги царна къамел дина волу. Со Аллахе аяташах тешаш ву, Аллахо харцдерг дуьйцур дац. ТӀулго приветствовать вина ма ву, хӀун дуьйцу дийца. Пророк или приветствовать вина ма ву. Кхетий хьо, шайга противоречие ма ю, шайга. ХӀокхо юне мозг яц цара, шайга противоречие, ша коьрта чохь нийса гӀуьртий, ца лахо. ХӀокхо цхьа уьш кхераме жайнаш деш, телхина боху бохуш, вай нохчий бац цара дерьмо шайн коьрта чохь крутить хьан. Уже тхов дӀа ца бо. Телхар ву дера, хӀара коьрта чохь нийса дахийта. ХӀара бакъала Делера ду аьлла, тӀелаца хӀиттина телхина. Дац цара цхьа а Делера дац, хӀара дерьмо ю Ӏарбаша язйина. Фашистский человек, нынешний аморальный, захватническая идеология. Хьан къоман мел долу хӀума дохош, хьан къоман юкъара нах шайгахьара бохуш, хьан къам хӀаллакдойтуш. Дерьмо вонючий ю хӀара шайга. Вайша бан магеш долу. Нехан зударий бан магеш долу. Дин ду-кх. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Маршалла. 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 Нету в персидском языке слова намасте. Вообще нету. Это индийское слово. Нама, намаз, намах, поклон тебе. Я кланяюсь тебе. Индийский, там, бенгальский, непальский, на их языках. В персидском языке намасте нету. Зороастризм дера, да. Они, дӀаязъел зороастризм, как у него этот религиозный обряд, муй хьажал. Маршо, я спорить не буду, не первый раз это самое, ахь дуьйцуш, чё, я молчу. Не, аса ахь дуьйцучуьра ас дац ма ца боху, ну, зороастризмчуьра дац ма ала, цу чуьра полный обряд ю-кх цара еш. Даже слово намасте. Это я, моя, намасте, моя душа кланяется твоей душе. Индийский тер поклон. Нама, намаст, намаз, намах. Это поклон. Те, ну, это тебе. Религиозный обряд ма, на санскрите, на это же религиозный обряд. А так, бусалба динехь, я моя религиозный. В Коране нет про религиозный обряд, что нужно совершать пять, вот, Аллах, вот, и ма ца диллина. Моя, не, моя божественная душа кланяется твоей божественной душе. Литературный перевод намасте. Ца как приветствие санна даже лахцери таша религиозный обряд, валла приветствие санна. Да, ой, марш вогӀийла, ой, марш вогӀийла, ол. Да, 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 кто-то к сердцу прикладывал руку, кто-то поднимал руку, кто-то протягивал руку, кто-то просто кланялся, кто-то шапку снимал. А у индийцев руки прикладывают к груди. Моя душа кланяется твоей душе, аьлла дац. Моя божественная душа кланяется твоей божественной душе. Уважительный, вот, знаешь, он уважительной форме приветствую, вот, знаешь, он, да, это, да, окей, да. Салам алейкум, салам, мир тебе, мир, я мирный, я безопасность, он, это, сейчас дег, нег, это, мир тебе. Это, Маша, это также ошибка, и амин, да, Амон-Ра, вот, дийцан, дийцан, на, ну, древнем египетском, так как сейчас у египтян нету языка своего, они арабским языком пользуются. На древнеегипетском слова «Амон» нету вообще. Это греческий перевод «Джаман», «Яман», «Джаман». Бог у них Амон, который мы говорим, греческий, египетский бог Амон. На древнеегипетском языке «Джаман», Яман, Джаман. А греки перевели Амон. Поэтому Амин пришло от египтян, это просто смешно. Не, ну, копчик бац цигахь болу, Ӏаш болу. Цара лелаш дац и цхьа церан. ХӀинца, Леха, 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 хӀинца цара лелош берг арабский мотт бу, цундела цара Амин олу. А Амон олуш дац церан. Я в Египте когда был, тоже эта тема, когда это самое, в этих храмах был, в музеях был. Нет у них слова Амон. Это греки. Греческое слово Амон, переведённое с древнеегипетского Джемен. Цхьацца болча Джемен олу, кхеча Йемен олу. Поэтому, что Амин пришло от, это самое, от Амона, просто не смешите мои усы, ребят. Суна хезарг, цигара ца хаьа суна доцу меттехь вийр иза, первая цивилизация бохуш. Цигахь бераш шайн урок йина бан бойнехь. Амин бохуш, Аллаху, амин, амин бохуш. Леха, это моя теория, моя не то что теория, версия, это только моё. Аз дийцина вочу хьай. Цхьаьллиг, цхьаьллиг, цхьана до меня аьлла дац. Это ж древнешумерское, хурритское. Амини, урок, амина, всё. Амин. После этого чекну. Когда заканчивался урок, амин вай, амин вай. Всё. От этого пошло. И эти древние евреи переняли это вот амина, усвоили, выучили, утвердили. Потом от древних евреев уже там арабы переняли. Цундела вайн чисто вайн дош ду. Цхьаьллиг цхьа Амон яц, цхьа Ара яц. Всё это ерунда полная просто. Также и намасте нету в персидском языке намасте. Единственные некоторые, которые жили на границе с Индией, они намасте, намасте, приветствую, приветствую, пользовались их словом, индийскими словами этими. Это как везде, с словами соседей, перенимание. Но в персидском языке нету этого слова. Тем паче, что это намаз от этого пришло больше, намасте. Нет. Из-за намаз, это, ну, теория, гипотеза, что ламан аз вайн маттара. Но тӀе вали, хьалвали, как трибуна, по-современному говоря, или минарет, на возвышенность сходил, и человек это, взывал, воззвание, ламан аз, свысока созывал. От этого оставшееся от ламаз намаз. И то, скорее всего, тюрки у нас переняли это слово и распространилось. Потому что в арабском языке нету слова намаз. Ламаз, ламаз. Князь, тӀаккха маршалла ду шуьга. ТӀаккха получается, хӀинца и амини аша бохуш дерг, и амин бохуш дерг, тӀаккха и вай маттара ду кхин цара, оцу хенахь и вай мотт буьйцуш хилла кхуьш, или кхин мотт хилла церан? Кхин мотт хуьлийла дац, и амин боху вай маттахь дац и амин бохуш дерг? Ду дер, вахар, ду дер, вахархо, ду. Утвердили, закончили, усвоили, точку поставили. Амин, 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 всё. Так, и пошло сначала в школах, потом уже в народ пошло это слово. И другие народы начали перенимать. Так же, как и ламаз, ламан аз. Вайн дош ду, вайн дешнаш ду. И ламан аз, иза выходит как гӀазкхийн маттахь эхо санна, иштта нислуш ду иза, ламан аз аьлча, скорее всего. Просто хӀинца амини аша бохуш дерг дац, и амин дерг генара ду-кх иза, дац, и шира дош ду иза. ТӀаккха цара и буьйцуш берг, тӀаккха вай мотт хилла хир бу-кх цара и буьйцуш берг, буй? Вот. Вай мотт хилла-кх цара буьйцуш берг тӀаккха. Мел генара ду, буй? Ажа, вахархо, к примеру, там щас уже в Коране не помню, в арабском языке, Коран тӀехь. В Библии там сотни вайн дешнаш. Евреи никто не знает, даже как переводятся эти слова. Они, это древний еврейский язык, непереводимые слова. А с чего непереводимые слова? Тот же, допустим, Иерусалим. В Библии Бог говорит, что Иерусалим — это его святая гора, святая земля, святое место. Ербусалам — это есть моя гора, это есть моя место, земля, к примеру. Ну, так, примитивный перевод я тебе. Там нюансов много. С учётом того, что иевусеи первые, которые Иерусалим строили, жуьгти ицциг бали, а семиташ ицциг бали, арабаш бали, хурриты там жили. Те же ханаане, когда пришли, основное население, там несколько было народов, основное эти ханааны, это были хурриты, хурритские племена. Цундела церан жуьгтийн мотт юкъа, Библия юкъа, дукха ду, хӀун йолу, дерриге даже, допустим, там у них в Торе, там все эти, хӀун йолу, главы даже Торы, как Кадашим, это самое, где глава, а там Каин, Авель, нет, не Каин, а Идермецун, глава. Нет. Короче, Кадашим. Грех совершили двое, перевод. А жуьгташа перевод ца йо цунна. Я сейчас не помню уже, надо бы в старых записях, там, лет 20 назад делал, конечно, где-то есть у меня записи эти библейские, когда Библией занимался, да, и еврейским языком, древнееврейским, там, арамейским, ассирийским, всеми этими языками, когда занимался, если запись, ну, можно ковыряться, поискать. Дукха ду, дукха ду церан, кхин хӀун дара цигахь, дера, интеграция дукха дац. А евреи не переводят. Я в еврейских синагоге, там, в Израиле спрашивал, как это слово. Вот это древнейший, древнейший, там, тысячелетий назад, там, древний еврейский язык, там, это никто не переведёт. А почему любой чеченец может перевести? Вот о чём там говорится? О грехе, а вот, или о чём там, блин, что у меня с памятью вообще? ДагадогӀур дац у меня, даже название глав. Просто в Израиле когда был, я общался с ними, там, с евреями, там, всё это разбирал им. Они там на меня глаза таращили. Да, я говорю, вы пользуетесь древнехурритским, древнечеченским языком. Это всё осталось у вас в еврейском языке от нас. Маршалла ду шуьга. АллахӀан лайшка салам деллийта цхьаммо. Всё, ламанхо. Всё, завтрашнего дня чу шара общий салам мер ду казала. Общий мало, князь, а ущемлять бо чувство верующих, ущемлять мегаш дац. АллахӀан лайш чӀогӀа цхьа моду. Обидчивый адамаш ду уьш, цундела цаьрга: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу ажмаӀин. Амма баӀд». Деха мел олу деза ду хьуна. АллахӀан лайш аьлла, тӀаьхьа тӀе билгало еш, Ӏай олий, тӀаккха нормально хир ду, дойнаш кӀезиг хир ду вай учохь. Не, ламанхо, я всё-таки буду исходить, да, изначально, когда и дош юкъадалий, салам Ӏалайкум, дац, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, и юкъадалий, церан приветствие вовшан, доброе утро, добрый день, добрый вечер, иштта дара. Так, когда у них перемирие было сторонниками Мухаммеда и противниками, это недолгое перемирие было. Ахшан сторонникаш иштта новкъа дӀакхаьччи, шаьш хӀун дийца цара, хӀун ала, хӀун дийца? Салам алейкум, Аллах, мир вам, али. Битахши, то бишь изначально слово «салам алейкум» это говорилось врагам ислама. Поэтому я буду придерживаться того. ТӀекхуьуш вац, хӀуманна тӀекхуьуш вац. Грамотный, образованный вара, ну, хӀуманна чӀогӀа хала тӀекхуьу. Положение муха ю? Наше дело рабское, мы должны следовать бохуш, хабарш дуьйцуш болу нах буй. Цаьрга, цара бохург дан деза. Царна лаьий цаьрга салам дала? Царна ца лаьа кӀорге гӀерташ догӀу, ну, вер сан мостагӀашка луш хилий салам, шун зене вац, шун мирный ву шун бохуш билгалонаш. Царна оьшуш дац. Цара шаьш АллахӀан лайш ду бохий, шайга салам ло бохий. ТӀаккха цхьа кӀезиг нохчий ду шаьш бохий цара ду. И нах обижать ца беш, цаьрга хаза догӀу салам делла. Иштта дӀадерзо дезаш ду и гӀуллакх ду, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀорш дуьйцуш хьан атта хир ду. А боху дац, и ду, и хурритский мотт хилий, еврейш хьалха бийцинарг аса. Цунна цхьа хезира тохара, масех шо хьалха дара, цхьа запись яра дӀасакхуьйсуш. Цхьа нохчичо ша, цхьа Ӏарбой, цхьа высокопоставленный нахо. Ну, царна юкъахь Ӏийна ву и молодой, уьш дуьйна дӀавахана, цу новости, биография церан, цу Мохьмад-СалахӀ цӀе йолуш. Короче, иза Ӏарбой болчохь, короче, Дубайхь, в основном, Ӏийна ву иза. Цо ша иштта чугулбелла, иштта Ӏаш болуш, тӀаккха иштта жуьгтий бара боху баьхкина дистхила. ТӀаккха шайн маттахь, короче, шайн цхьа цунаш дуьйцу шаьш, шайн цхьа зашифрованный мотт бу, короче, да, цхьа хууш чӀогӀа кӀезиг нах бу. Аьлла, цхьа шайн маттахь цхьа кехаташ, короче, я доьшуш, иштта хьан дан буьйлабелча, лада цу тӀехь дерг кхета а ца кхеташ. ТӀаккха иштта цхьа нохчийн дешнашех тарделла, иза цо даже и процитировать дира цара дийцинарг. ТӀаккха сабар деш, элира ша боху, да, и хӀун мотт бу аьлла. ХӀара ИбрахӀим-пайхамар, короче, волчу хенахь бийцина мотт бу элира боху, да. Вала нохчийн мотт тера ма бу иза, да, аса, иштта кего даьккхича. Оказалось, что вот и цара вуьйцуш волу ИбрахӀим валахь, мила валахь, церан цхьа предок ву бохуш, цуьнгара хьабохьуш цхьа мотт бу церан, байна мотт бу иза церан, на самом деле. И получается, вайн маттах тера мотт бу иза бохуш, иштта дуьйцуш вара и стаг. Ламанхо, Ибрахим, да, суро-халдейского родом, и даже когда своему сыну, когда сына женить, он своего слугу отправил привести оттуда невесту ему. С Ура халдейской, с Аранана, кажется, если я не ошибаюсь. Город такой там был, где Ур. Ур халдейский, оцу хенахь, ИбрахӀим хенахь. Мы с Бакаевым, да и многими другими, спорили, я ещё там хацун лет 10-15 назад, три декады. Не было такого народа халдеи. Я уже здесь один раз или два раза озвучивал это. Это была секта, как, ну, религиозная, это же жрецы халдеи, халды, халдеи. Как Ватикан. Ладно, ладно, ну, Ибрахим был с Ура халдейского, даже, наверное, в интернете, где родился там Авраам, Ибрахим, в Уре халдейском, язин хали шишун. Кто, у кого там компьютер под рукой, посмотрите. И он пользовался, а халдеи, то бишь жрецы, как Ватикан санна, они пользовались, в Ватикане в основном же, ну, там латынь, там греческий языками там пользуются. А там пользовался хурритский, пользовались хурритским языком, то бишь нашим чеченским языком. Поэтому был Ибрахим нохчий или еврей, я это до сих пор не отрицать, не утверждать не буду. Но что он знал язык, вай мотт, это 100%. Хаттар по шорта глиняная табличка шу карин, Урартехь, хурриташ лелийна, ну, с хилла. И расшифровать бича, это древнеиндоевропейский язык бу боху цара, иштта бу боху. Цхьанне кепара нохчийн матте дахкалуш дац ду бохуш, цхьа къахьоьгуш нах бу, амма бергал вай матте кхочуш дац кхуза яздина долу хӀуманаш. Я, ну, мила, Рамштайн вуй чохь, марша догӀу массо. Санчо — это так же, как европеиды, только в нашей стране, ну и сейчас, наверное, уже начали в других странах тоже, терминология расы европеидная. Не было такой расы тогда, когда это самое, Милрой Блюм, тьфу, блин, вылетела фамилия. Первый, когда делил народы на расы, кавкасионская раса, европейская, европеидная раса — это кавкасионы, кавказская раса. Термин такой европейский нету в мировой историографии, вообще науке. Иштта. Аьлча, я просто то же самое. Они индоевропейские. Да, им от Индии до Европы вроде легче объединить, чем сказать, что нахский язык с Кавказа, к примеру, да, или с Месопотамии, там, или региона Малой Азии, и сказать малоазийский, который распространился, в принципе, по всему миру. Ну, так решили сделать. И будут делать, пока наши учёные не отойдут от мечетей и не будут заниматься нормальной историей. Аса боху хӀинца, и глиняная табличка цхьа гӀала на территории сегодняшней Турции, цхьа гӀала карийна, и охкуш цигахь дуккха глиняная табличкаш карийна. Но это было в 19 веке, так, и расшифровать я буьйлабелча, в начале 20 века дара моцун сербский какой-то, по-моему, был, или чешский, вроде, сам учёный. Дукха корта, ну, дукха болх бина цу тӀехь, тӀаьхьара он через слово вата был, вода, типа, ну, это на индоевропейском языке, ну, вот как-то так называют. Иштта расшифровать бина цо иза, тӀаккха дешнаш хьоьжуш ваьллара со, абсолютно цхьа нохчийн даш цига тӀедогӀуш доцуш, чисто это индоевропейский язык болуш, ближе к сегодняшним вот этим индоевропейским языкам, цхьа основа болуш мотт ду цигахь, строение предложений, там, смысла, и цига догӀу церан. ЧӀогӀа тӀаьхьаваьлла лелира аккадский, хурритский, хеттский, аккадский бохуш. Цигахь карийна йолу табличкаш тӀехь шайга абсолютно вайн маттаца йогӀуш ца каро уьш. Кхин а хьалхе хилла хила мега вай предкаш цу агӀор лелла. Мы какой-то осколок, то есть Кавказе йисина, кхин йисина хила ду вай. И тахана и хурриташ, и Урарту, цигахь йолу, и абсолютно письменность, и нохчийн матте яздеш яц, мелхо чу а ваьлла, хьажа йиш йолуш ву исследованиеш, шен карийна суна аьлла кхайкхадеш, цхьана дас хӀара хьажал, хӀара вайн нохчийн дош ду бохуш. Гуш дац кхин цигахь хийла исследованиеш тӀехь ваьллина со бакъала нохчий, нохчий бохуш вай дуьйцу. Суна кара ца до иза. Санчо, со чуьра аркъуш чу волчуш лаьтташ вара хӀинца, я не всё прослушал, что ты сказал. Да просто латынь, латинский язык. Займись, посмотри, сядь над каждым латинским словом. Свободно будешь переводить латынь с чеченского языка. И латиница бен вайн мотт царна вообще цхьанна агӀор йогӀуш хӀума ца го суна. ХӀинца латиница мел атта буй. И вай шолгӀа элпаш дац и? И шолгӀа элп цунах дан. И тӀехула, и тӀадам биллийла, и сиз хьокхийла, и долатой маттахь. Ца мел атта ду церан, и буква ду и цунах. И кхин цунах цхьаъ дахь, шиъ дахь, кхин цхьа кӀад дахь, чӀагӀ дахь, тӀехула хӀума йиллачарна бовлу-кх. ХӀокхара яхьа вообще вай мотт царна йогӀуш йолуш, хӀара дерьмо яц, хӀара бусалба дин санна, кириллица коча а тесна, цу тӀехула тӀе кхин цхьа дерьмо, хӀара бусалба Ӏарбой мотт тесна, шен ден докъа тӀе бохучу бу-кх вай и мотт а. Вообще цуьнца догӀуш, богӀуш ма бац кириллица, вай мотт царна. Небо и земля. Вай нохчаллица догӀуш доцуш долу хӀара дин дац, хӀара дерьмо вай. Иштта хӀара ши хӀума тӀе а тесна, хӀокху къоман хӀума дӀадаккха еш, гӀорччел буксовать деш бохкуш бу-кх уьш. Буту, ва хӀинца со свидетель ву, эс хӀуманна. 50, князь, 50 лет назад ду иза, со эс хен 10 шо хан ю. И вай баккхийнаш бац дешича, вай кертахьа жайнаш дара, шорта доьшуш дара цара, и царна цхьанхьа карадора, и цара цхьанхьа дохьуш дара иза. И жайнаш церан основном Ӏарбой маттахь дара, ну, и латинин яц, иза, и цхьа муха эр ду, цу тӀера перевод я хӀума хаьара царна, а Ӏарбой хӀума ца хаьара царна перевод я. Ну, и латин яц, иза цхьа, цунна перевод я хаьара царна, иза баккхийчарна дац. А и яра цара постоянно йоьшуш, и эцу хенахь элира цара, дац, и цхьа ламархос ма-аллара дац, цунна дагара ца долу, цул тӀаьхьа любопытство йолуш со тӀаьхьара ца валара царна, ИбрахӀиман мотт бу вай буьйцуш берг олий, дац. ИбрахӀим пайхамар вац, цуьнан мотт бу вай буьйцуш берг. ТӀаккха со тӀаьхьара ца валара царна. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар, цуьнан кӀант ца хилла хилла. ТӀаккха цуьнан кӀант, тӀаккха, конечный итог, Адам пайхамар буьйцуш ца хуьлу вай мотт бохуш. Суна довод вара, и дӀавала бохуш, дац, дукха любопытный хилар дац. Ну, ас и хӀунда дуьйцу аьлча, хӀинца и данный момент, может, и цхьа легенда хилла хир ю, цхьа, не знаю я, дац, иштта, ИбрахӀим пайхамар. Ну, эцу хенахь цара алара, вай мотт ИбрахӀим пайхамаран мотт бу, олий цара иштта. Может, это легенда была, не знаю. Ну, доьшуш долу тептарш дац, и Ӏарбой далахь а дац, и перевод еш дерг дац, и латинский дарх цара дуьйцуш дерг, Ӏамош дерг, доьшуш дерг дац, латин барх церан хьалхабаьккхина дац. И церан тептарш жай уьш дарх цаьргахь. Латинский элпаш царна язйина нохчийн тептарш хилла ду уьш. Иза хьуна 24-м году утвердить йина, до 36-го года лелийна оцу 12 шарчу. Цу хенахь ишколашкахь дешначарна еша, язъян хаьара, Нохчийчохь зорба тухуш газеташ дара, кинчкаш яра язъеш, вай яздархоша язйора оцу маттахь, оцу кириллица яцара, Ӏарбийн йозанна тӀера латинский элпаш тӀе а бевлла, цуьнца язбеш бара нохчийн мотт. Цундела хаьара царна еша, язъян. Иштта, вай латиница аьлча, латинский мотт, латинский элпаш царна язйина, иза совсем разный хӀуманаш ду уьш, цундела цара билгало йо валлаш. Ну, просто баккхийнаш бац вай, уьш цхьа образованный бара уьш, цхьа школехь деши иштта бацара уьш, ну, и цхьа еш бара уьш, дешна нах аларх царах дац, дешна нах борш олий дац, дехьара-сехьара, масса юьртахь бовза бу уьш барх, вай кертара нах бац уьш цхьа дешна нах бу бохуш дац. И действительно, ахьа ма-баххара хила мега хьуна, Санча, иштта хир ду хьуна, скорее всего. ХӀинца просто хьовсуш на память, что я вспомню. Апокалипсис. Ну, там греческое окончание уберём. А это типа как, ну, небо, небеса, бакъ али. Апокалипсис переводится «откровение небес». С чеченского языка получается «небеса сказали правду». Допустим, аллегория. Аллегория, ну, там, иносказание, юкъе, да. Али сказать по-чеченски, гор, говор, тоже высокопарно. Аллегория. Потом, допустим, аллюзия, намёк, шутка, переводится с латыни. Аллюзия. Ала, али, всё, это самое, ну, аллюзия, это даже с греческого, латыни, ну, намёк, шутка. Ала сказать, узи натянуто. И даже просто самые известные, ладно, не будем эти, самые известные слова, там, генетика, гена, сдали, сдалека, там, гуманизм, слово, перевод, любовь к человеку, хьоман, гӀуман, гоман, хьоме, милый, любимый, типа любовь. Там та же галактика, ГӀала, солнечная система, там, тӀе, место, ГӀала тӀе, галактика. Тоже, допустим, геноцид. Генос — это латынь, раса, племя, цӀе де, убийство с латыни, то бишь цӀий даккха, цӀий де. Гена — это геноцид древнее, цӀий даккха, сами понимаете, геноцид, то бишь уничтожение народа. Та же дикция. Дика дийца. Хорошо, нормально, хорошо говорить. Детектив. По латыни детекто — раскрыть. Дадеста. Но если по латыни читать, там и получается не детекто, датесто, дест, раскрывать. Там, ну, дегустация. Ну, пробовать, сами знаете, вкус. Там дега юстар, то бишь сердце принимающий. Сердцем, деган меттиг, муха эр ду вай маттахь. Ну, приятное сердцу. Получается так. Короче, ну, я не знаю, какие ещё там слова, там много, много, много латынь. Это я про латынь вам говорю. Также там слово там история, по латыни history, вай маттахь хьестари, вообще-то переводится с латыни история, расхваливать и разувеличивать, и объёмить, да. Вай маттахь хьастар, расхваливать. Так, я просто возьмите латынь, как говорится, а я, он, и Библия. Кадашим — это грех совершает вдвоём, да, вот это самое. Я рассказывал уже, глава Библии, ну, в смысле еврейской Торы там, где грех там совершали. А та же глава в Библии, Вашев называется на древнееврейском боху цара. Вашев — это где убийство брата. Каин убил Авеля. Вашвев, Вашвев. Там какие там ещё сейчас примеры? Да, глава также Берешит. Название Берешит. О детях, ну, о 10 детях там. Берешит. Это я вам про Библию говорю. Это древний еврейский язык, они говорят. А перевести Берешит, что означает? Кадашим не знают, Вашвев не знают перевода. А вы спокойно можете перевести всё это. Князь Задорнов 10 раз в гробу перевернулся, наверное, аж. Вверх ногами. Санчо, хӀинца ахь аьлла долу хӀума дацара иза, хӀинца князь дуьйцуш, ойла йо ас хӀинца. И эца вай керташкахь болу и баккхийнаш бац, царна и гӀазкхийн маттахь деша ца хаьара, царна и газет, хӀума дац деъча, и доьшуш Ӏар со царна, дешара ас иза. А вот и латинский дац, гӀорр аьлла хаьара-кх царна иза, дац, и школехь дешна нах бацара уьш. ТӀаккха и действительно и латинский хилла-кх вай хьалха, да? Ну, ас буьйцуш берш къена нах бу уьш, 1886-й цхьаъ вара, важа 96-й вара, 1896-й. Ткъа уьш школехь дешна нах бацара уьш. ТӀаккха иштта латинский хьалха дуьйна хууш хилла-кх царна, тӀаккха выходит. Санчо, знаешь, как стимул слово переводится с латыни? Ага. Ну, это в школе проходили. Палка для погона быков. А на латыни стимул, ну, стумол, лол получается. Сту это бык по-нашему, лол погонять. А символ, на латинском символ, русское слово, ну, так, ну, в смысле, на русском языке символ, а на латыни сумбол, условный знак, символ, знаешь, что такое? Су, это, к примеру, пруд, болла ставить, то бишь палку поставить там или там прутик поставить. Вай маттара. Там, я не знаю, что еще там вам вспомнить. Просто кому интересно, смотрите, там целое предложение спокойно с латыни будете переводить сами. Тот же титул, латынь, с латинского языка. Титул надевать, то бишь, так и переводится, это даваемый там за заслуги знак, то бишь, как, знаете, в Древнем Риме все это, венок там на голову или там на шею надевали, титул. Титул. Иза хила йиш йолуш ду. Со хӀун ала валар аьлча, хӀинца латинский мотт тахана боцуш бу, иза цхьаммо лелош бац, амма цунах хьадевлла меттанаш, ша Европа, на латинском языке цунах хьадевлла, латинский меттах хьадевлла меттанаш ду кхуза, романские языки. Да, да, естественно, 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 конечно. Иштта цхьана хенахь вай цхьа предкаш буй, цара хьадевлла ду, вай цхьа Кавказе кхаьчча цхьа дакъа. Цигахь законсервировались горах, иштта цхьа дисина, хьабеана вай и мотт леш дийна. Амма и хьабаьхка иза мотт хьуна хьайна хаьа, хийцалуш ма буй иза, уллехь болу гӀуллакхаш, нагрузка йо, кхидерг хуьлу. ТӀаккха вай буьйцуш болу мотт идеально хьуна вай предкаш бийцина мотт ма баций иза. Таханлерчу дийнахь 10 эзар шо хьалха вай предкаш бийцина мотт вай кхетар дацара аьлла хета, но общий корнеш хӀуманаш цхьаъ йолуш хир ду вай. Ну, цхьадолу хӀума кхета там бара вай. Иштта оцу кепара, ну, вай предкаш ца бисина-кх уьш цу массо а дӀасабаьлча меттанаш хийцалуш, сколько перетурбаций произошло, политические войны, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха цхьа общий предкаш болуш, и меттанаш элуш, цхьана меттах ши мотт хуьлуш, шина маттах цхьа мотт хуьлуш, иштта хьадогӀуш ду хӀара, стагана кхин гена ца делча, бацбий бац оцу Гуьржийн махкахь Ӏаш болу. Оцу ладоьгӀча, нис ахь хьо кхетар ву цара хьадуьйцург, амма цара ах гуьржийн дешнаш юкъа дац цара, ах нахский дешнаш ду церан, цхьа хан яьлча, и гуттар нохчийн дешнаш юкъа дӀа а девлла, чисто гуьржийн маттах дер бу, как и цига Гуьржийн махкахь Ӏаш бисина болу вайнахский племенаш дуккха бу гуьржийн мотт буьйцуш бу таханлерчу дийнахь. Иштта цхьа хийцалуш, это язык, это цхьа шен кепара цхьа субстанция ю, она же как живой организм санна лелаш ма ю иза. ТӀаккха, конечно, цхьа общий, цхьа предок хилла и цхьа мотт буьйцуш. ТӀаккха и дӀа мел баьржа, и растворяться деш, и цхьа дешнаш, цхьа корнеш юкъахь юьйш, ша, Занчо, Дела, Адам, ма ала, вайна. Хьо шек ву-кх? Ну, шек ву, Дела, и цу тӀе вай юха дӀадуьйцуш ду, реза вац цу къамело. Вай хьоьжна цу тӀе догӀу, хьуна лаа ца лаа. Не, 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 со реза вац цунна, со шуьца вац цунна. Дика ду. Хьо юкъара воккхур вай тӀаккха. Ас и ца боху, меттанаш дукха ца хилла цхьана заман чохь, кӀезиг хилла уьш, амма иштта цхьа дас адам даьржаш, уьш хийцалуш, кто-то шепелявил, например, полякаш хьабуьйцуш хенца, шайга шепелящий звук шу церан багахь. Przepraszam, бар, przepraszam bardzo. А, иза цара хьадуьйцуш, иштта хуьлу церан иза, короче, иза кегийрхой бу-кх иза. Язык — это живая субстанция. Ибрем, хӀара кефирша цхьа меттанаш, цхьа латинаш дуьйцуш, хӀорда амал де, сан ийман хӀорда даьхна хӀара. Ас тахана Ӏуьйранна сан молуш яздина насихьат даийтина. Насихьат хӀоттий вай. Ас хьоьга дӀадаийтина ма вац хьуна. Амма чохь вац ма вац. ХӀара кефирский гӀуллакх, сан ийман дӀадаккха гӀерташ боху. Потому что хьо вацара вистхила. Во, юха за компьютером. Да, он канал яийтина хьуна суна, Ӏуьйранна бусалба нах бу мотташ чу аьлла, иза чохь цхьаъ бусалба стаг ца карора суна. Вообще, дӀа хьайна луучу гӀо, цхьа да дин тӀе лоцуш вац. Просто ада Бухарин, Муслим чу дехча хьажалан, чохь йоккха йогӀу ду, а? Соьл опасно нах бу. И тхо да санна дӀаделли Бухари, Муслим тӀера. Йожи, полный рост. Шина тӀемах чекхваьлла, алхьамдулиллах. И хӀу йора, оцу хӀумашах тешаш, и иштта хӀумаш дац хьуна сан ваша. Ас боху, цхьа мара тиш, нохчашна тӀаьхьа диллина царна, иштта хьо тешаш ву, вай доказывать. Со ма вац царна, со Делах тешаш ву бохуш, доказывать деш. Ас сайна ду суна. Ду доказывать. Не, ас дийр дац, ас дийр дац. Со Дала мо, со дайша хьаххина, Дала, со Делах тешаш, хӀара ша дага кхоьллинарг Дела ву аьлла тешаш. Но хьа а баьхкина, сан дайшна цхьа Ӏарбаш хьажал, шуна ца хаьа, иштта, короче, шу нийса дац хӀокхахь, хӀинца оха Ӏамор ду шу аьлла. Сан дайша цхьаммо ца Ӏамийна, 100% уьйран, тем более яхкера Ӏарбаш ца Ӏамийна. Это хӀара туьйранаш дац, гӀад амале ина хӀара. Туьйранаш хӀун ду хаьий шуна? Седьмой век, хӀун аьлла, Инжил, Забур, Мабур, Тора, и Торах вай дайша туьйра. Вообще, цу юкъе Ӏарбой сен бетташ бу? Муха хӀунда бетташ бу? Ӏарбой туьйра дац вай тахана лелош дерг? Делоран дац, вай Ӏора нохчи ду, Ӏора нохчи ду, ду. Нохчи пайхамари цӀе хаьа царна. Хаьа ма ца хаьа деш. Со абарде Ӏарбошна наплевать дариз динна це бизнес ю. Аса ма нохчаш дазин ду Ӏоран ду. Валлахи ца хаьа, оцу Ӏарбошна я Ӏоран. Ӏарбоши бизнес ю. 56 миллиардов долларов год доход еш це бизнес ю. Вова, а мосуз деш я Ӏоран от начала до конца? Хьуна хӀун хаьа лаьа чу чуьра ала ас хьуна любой наг вай, хӀинца даппа, лам дуьйху хӀун хаьа лаьа? Ламаза лаьцна хаьа лаьа хьуна? А? Суна а мосуз деш хаьа лаьа? Мосуз деш, суна дагадогӀур дац, хьуна хӀун хаьа лаьа ала чу чуьра? Суна сайн хаьа лаьаш дерг хаьаш дара оцу чуьра хьуна, Дела. ХӀун хаьа хьуна чу чуьра? Ламаз муьлхачу аятехь ду? Ламаз аят чохь ду номер яккха хьуна? Ас хьуна цхьа номер йоккхур яц, ас хьуна цхьа хӀума дуьйцур. Ва тӀаккха хьайна хаьа ца боху чу чохь дерг? Хьо дийцча кхетар ма вац, хӀунда аьлча. Дера кхетар ву, Дала мукъ лахь. Со нохчийн мотт кхеташ ма ву со. Ас шен цӀе ламазал спорт еш дац. Ас ца бара и спорт ю, ас ламаз дан а дац бара Къуръан чохь. И доцучуьнга ала деза ас, ас хьоьга спорт ю ма ца бара. Ас Къуръан чохь ламазах лаьцна цхьа дош дац, ба даже ламаз дош дац Къуръан чохь. Не то что инструкция. Цхьана меттехь Къуръан чохь, суннат тӀехь цхьанахь яздина, суннат. Суннат тӀехь ду, Къуръан чохь дац, фарз ма ду, а суннат хьайна лиъча до, хьайна ца лиъча ца до. Фарз, Аллахо тӀедиллина, Къуръан чохь хила деза, деза. Цу чохь ламаз дош дац, я инструкция. ТӀедиллина дац и вайна? Мухьаммад пайхамаре суннат тӀедиллина, хьо ишша долу йоӀ яло еш ву, хьайн дайша йоӀ яло еш ву. Дера ву, суннат, ахьа хӀо тӀелоцуш йолчу ву. Дера дуьйцур ду, ахьа хӀинца суннат тӀедиллина ду бара хьайна. Ал, ал. Ал. Шула жима вац со, шул воккхар ву со, иза массеран а хьаьжча. Шу дерг ийман долуш ду шу. Ван Дела реза хила шуна хилла, цхьа абат хьа а йоьшуш, цхьа юьхье до, юьхье кхаччалц. Хьай хьой кхета смысл ма йийца а цу хӀуманна. Хьо цхьана агӀор кхета, важа вукху агӀор кхета, и ду вай галдаьлларг. А, тафсираш просто толкование цунна охьайиллинарг разно кхета дезаш ду вай, дуй? Аса хӀинца хьуна цхьа аят хьадалийна, цунна тафсир дуй, уггар Ӏеламстаг бац иза. Сам единогласный мнение, иджмаъ, ша болу шайхаш, майхаш, ша туьйранаш юьйцуш берш бац, цара, хӀа, хӀара иштта ду шуна, кхин цхьанна кепара кхета йиш яц, охьадиллина дуй аят. Ду бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. Дер дукх, дер дукх, бусалба динехь ду. 65-я сура, а подожди, а подожди, 65-я сура. Хьадаьлла 65-я сура, 4-я аят. А, хӀинца дӀадаьлла бусалба дин. ДӀадаьлла бусалба дин. ДӀадаьлла бусалба дин. Цкъа дера ма дац. Цкъа дера ма дац бусалба дин, да. Собаде, момент, цуьнан кӀалита со, хӀун боху, хьан кхетийта со. Суна хьан аз а дуьйзу, хьо мила ву хиъна суна. Суна хьан аз дуьйзу, дан момент. Ас харц дерг дуьйцуш хезий хьуна цхьана метта? Ахь чӀогӀа харц дерг дуьйцуш хеза. Мича метта? ХӀинца со харц, пайхамарца 10 шо долу йоӀ ца ялийна аьлла валло соьга? Шен дешан йоӀ ца ялийна аьлла валло? А? Муха валла? Ца гӀе бу аьлла, 32 хьадис. Абарде, 32. Абарде, ваша, ваша, абарде. Момент, хьажа, момент, хьажа, ас ца боху, ялийна. Ас ца боху, Бухари, Муслимс боху. Бухари, Муслимс дуьйцу хьашт доцург, ас ца дуьйцу, момент. Кхетий? Суна тӀе ма тетта. Вот так и аьлла, Ӏад деза соьга, ас дуьйцу ма аьлла. ТӀаккха Бухари, Муслимс аьлла хьайна, ас ца дуьйцу харц дерг. Всё, тӀаккха чекхдаьлла кхин. ТӀаккха ма дийца, ма дийца. Цо 10 шо долуш, хӀун яра, шен 6 шо йоккха а йолуш йолу, хӀун яра цуьнан цӀе, цо яьллина Зульфия яра, мила яра? Цо ялийна, хӀун ду? Дешан йоӀ ялийна цо? Дешан йоӀ ялийна цо? Делан варанца ялийна-кх. Дера ялийна, 33-я сура, 37-й аят, дӀадеша. Эй, ма да, дуьйна ша, хӀун ду, Къуръан чохь аят ду цо дешан йоӀ, хьо хӀун дуьйцу, момент? Момент. 33-я сура, 37-й аят хьаделла, хьо хӀун дуьйцу, ладу, ладу, ма да, дуьйна ша. Еврейш бен дуьйцу хӀума. 33-я сура, 37-й аят чохь ялийна аьлла ма ду цо шен, хьо хӀун дуьйцу? Вот, на, я хьаяздина тӀаккха. Муха хьаяздина? АллахӀо аят даийтина-кх, дешан йоӀ ялийна хьо. Дела вазлора ца даийтина. Али, ма тамашийна. Ахь дешший? Ахь дешший? Ас ма ца деша, суна. ТӀаккха ахь ца дешдира хьуна, ца хаьа, момент, дуьйнаш ма даьтта, суна факт хаьа цуьнан. Факт, 33-я сура, 37-й аят, алло. Шен дешан йоӀ ялийна, шен приёмный кӀант Абу Хариса. Абу Хариса вуй цуьнга, гӀунядинга, приёмный кӀант. Абу Хариса балана курдишки, кӀекӀаргаш яра уьш ама. Ма суна уьш хӀун ю ца, а? Къуръан чуьра аят ду цо шен дешан йоӀ. Делан ваӀда весана, Делан Къуръан нар дац, Къуръан чуьра. Алле. ДӀадеша, дӀадеша, дӀахӀотти, хьан дӀахӀотта. Делан Къуръан нар ца хаьа, хӀо суна и Къуръан. Хьайн хууш долуш дуьйнаш хӀун дан дууш ду? Ас и Къуръан деш шуна. Вада хьуна сен ца хаьа цо шен дешан йоӀ ялийна? Не, не, в смысле, Был такой человек, Адам, потом Ара кхоьссина. Кхин бусалба стаг ву сан ца. Путинера дарж хьадаккха гӀерташ ву, халифа ма ву иза, да, цуьнгара дарж хьадаккха гӀерташ ву, да? Хьо Дела вахар ву, бусалба дин ма-дарра дийца боху, шайн ца хаьа, Ӏад мон Ӏе. Цара Бухари, Муслим чохь ерзош дерг хазар иштта? Ай-яй-яй, Маша, это что за дебилы там у тебя были, э? И вот. Вай князь, нахана дойуш ма дац и дин, вообще цхьа да ма вац и дойуш. Бакъду кхуьнан, да. Бакъду кхуьнан, кӀоргера, и дешша, и цӀогӀа чу бохуш берш гуш бац вайн, дац. Абсолютно, да, цхьа знание яц церан, дуьйнаш дууш ву иза, хьажа, цунна лаа ца лаьа, цунна бакъалла дийша, цунна ца лаьа и иштта хила. Ну, тӀаккха иза шена и ца девзашехь, дуьйнаш ду цо иза тӀехь дац, къера дуьйнаш ду цо дууш дац, галдаьлла, настолько галдаьлла ду-кх вай адам дац, и шайна хаа а ца хууш, и ца лаьа царна иштта хила дейиш яла, и жима бер дала да, ца лаьа царна, тӀаккха и дуьйнаш а ду шайна хаа бохуш дац, и хӀумаш. ТӀаккха хӀинца шайн нохчашкахь догӀуш доций, это они знают, и борш доций они знают, товш доций знают. И, ну, и дан ма дара шайга дӀааьлча, всё, и тӀелоцуш дац цара, тӀаккха тӀехула тӀе дешна нах хир боныш дац, тӀаккха и къера дуйнаш дур ду. Да, чӀогӀа опасный хӀума ду вай, и вай нахана ца девза, действительно, хӀора дийнахь боху санна дийца деза цаьрга эс. Молланаш дийцахьара, ца дуьйцахьара, и молланаш варш еш ма дара долу дац. Цундела эс мел волу молли буту хьо хила веза, имам дац, Путин дӀаваккха веза. Путин дӀа а ваьккхина, цо дан ма дара ца дуьйцуьйту. Шайн имам вина лелаш ма бу уьш. Цундела и Путин дӀа а ваьккхина, хьо хӀотто веза. Аша дан ма дара ца дуьйций, варш еш ма дара долу. Зарплаташ дӀадогӀур ду шу, машинаш хьайогӀур ю шу, аьлла, цу молланашка. Кстати говоря, Маршо, хьан цигахь ник Вендетта яра. И бохург хӀун ду хаьий хьуна? ЧӀир оьцуш ву-кх со, князь. Вин де тӀе за убитого отца шене. ЧӀир оьцуш ву-кх со, да, мо, сан дайша сий тӀе кхийдина, сан дайша боцуш бу кхара бахана, сан дайша дӀайоьллуш хӀумаш ю бахана, сан дайшин гӀиллакхаш, буя гӀиллакхаш ду, дӀадаха деза, муртадаш ю, пушшикаш ю боху. И цӀераш йиха, со полный кхара чӀир а эцна гӀур ву-кх сайн дайшна тӀе. ДагадогӀу шуна аша 729 года нир дӀаеттитинарш. Да, уьш, короче, и цара лелийнарг оправдывать еш цхьа нах боллера вайна, нах аьлча, цхьа нах йоцу хӀумаш еллера вайна, юкъахь суьйли. Вай къам иштта Ӏехо гӀерташ. Царна тӀе дӀа а делла, хьавогӀуш ву шуна со полностью, цу тӀе биттел, хьавогӀуш ву шуна со, дукха ас цаьрга. Мел хаза хир ду царна тӀе воьдуш корта тӀе, дац, цхьа шеко йоцуш. Миска нах мунчур эр а ца бохуш. И хӀун Ӏелам нах бара, хьо чу ваьлла? Дела дац, а? Суна цхьа иза дӀа а луьйш, дӀа ма вуьйду со тӀаккха, бал-балай, бал-балай бохуш. Цхьа зударий вовшийн саламаш луш, нис дийца долу дела. Кхин а ю сан цигахь, иза дӀа чу кхуссур ю ас. Цхьацца моменташ дӀа а яхна долу. Кхечанхьа чу йиллина, эсаш шолгӀаш дицделла. ЦӀийра иза дӀа а яхна. Чисто бу зудараш салам дала дийна. ХӀуманна тӀе кхаьчча, цигахь дӀадолало иза, да? Но со тӀе мичахь кхаьчча, зудчо салам делли, чу Дела, иша, короче, иштта дӀа. Йо, чу ваьлла. Дела, ас суна иштта лар ца хета, сайн дахарехь хезна дац суна зударш боьршна, суна хӀара боьрш доцу хӀума юкъадаьхкинарг. Вообще мила ву тӀаьхьакхуьуш вац аьлла, ас чу ваьлла. Да, ваьлла, чохь тишина хӀоьттина, мёртвый бомба тоьхна санна. Боьрша я те яц хӀара хӀума юкъадаьхкинарг. Короче, лар тӀехь яц хӀара, короче, хӀара мичара юкъадаьлла-м ца, суна-м ца хезна, цкъа а со хьалакхуьучу хенахь, я воккхачуьнга луш, я зударш луш, хӀетте, хӀара хьадолийна-м ца, суна боху, хӀара боьрш доцу хӀума. Иштта, короче, кхин цхьаъ ю, хӀинца нисдина иза. Ас насихьат ма-дарра дуьйцур ду, Дала мукъалахь, цхьана цхьа а хӀума лечкъор долуш дац. АллахӀ воцург, со сацо хӀума дац. 3000 ангел ду-кх со, суна хӀунда хӀоттийна, со ларвеш, шен дин искажать ца дойтуш. Ма-дарра дийца боху цо соьга. Ша ву хьуна накъост боху, ша отдельно квадратный цигахь ялсамани хуьлуш ю хьуна. Уьш, короче, Ӏаваре дайша, ша, короче, ширк дина барий, уьш вечный ад бо, ша дош юхаоьцур ду шен аьлла-кх соьга. Шен дин ма-дарра дийца. И хӀун канал яра, Маршо? Суна хаам закна, иза тӀехь яздина хила еза чохь, суна вообще понятно. Иштта дӀа а луьйш, дӀавоьду со бусалба дин дуьйцуш нах воккхуш. Цаьрга нийса дийцина, кхин харц дерг дуьйцуш сайн хезий бусалба дин, а доцург. Чу а ваьккхий, цхьа буй насихьат до-кх ас, диверсионный. Цхьа тохало, самбовла безаш дерш. Ца хуьлу, охь, пуй, пох, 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 лаьа чу а тухуй. Со цу чу ара кхоьссича, цхьана шина сахьтехь вовшийн чуччечу ма, ой, цо бохург дан ма дара, хӀан, дан ма дац боху. Вовшийн чуччечу, цхьана шина сахьтехь ма бохкуьйту со чуьра араваьлча. Зато ешам езар ю. ХӀинца дуьйна хӀоранна деша дезар ду-кх шу. Шу молланаш ца дуьйцуш дерг дуй? мы вас заставим читать арабскую Камасутру, Коран. Это аша йоьшуш йоцу Камасутра, и хӀинца еша езар ю-кх шу, чу вахьа ду хьажа. И батт ю, чу жуьтий яӀор ю-кх шу. Хурде долац. Чу чохь дерг къобалдеш верг, сан да валахь, тагга вац. И ду-кх аса Дала мукъалахь. И аьлла доьналлам ду соьгахь. ДоьалгӀа сурат, ай, доьалгӀа аят, 65-й сурат, 4-й аят, 2-й сурат, 178-й аят. И кхо аят къобалдеш верг вац, сан вари да валахь, таг вац боху аса. ДӀаяьлла хӀума ю-кх, нохчийн хӀетте яц. Ублюдок конченый ю боху аса. Шайна лаахь хаза хета, шайна лаахь ракам лаца, шуна догӀун дац шу. Тумсо надо, шу бусалба бош, нравится вам, не нравится, это ваша проблема. Копошитесь в этом дерьме сколько хотите. Хьадийша, вообще дийца, хьадийша, шу дийца, шу хеш ду-кх, шен ден хӀун ядинг да, лийла цу шинний бохуш. Бухари, Муслим, хӀокхарна чу детташ бохуш. Всё, со кхетта хьадийша шу, со а вац, хьадийша цхьанна хӀуманах вешан. Ну, чохь аяташ ду. И аяташ къобалдеш верг стаг вац боху, мила валахь. Сайн ала йиш ю-кх. Со сайн дайша хӀуманна тӀе а тевжина, и ала йиш ю-кх шух любойчу. Таг боьрша вообще хӀума яц, тӀехь хача лело таг яц ала йиш ю-кх. Дера ю-кх Дала мукъалахь. И бакъо сан дӀа а йоккхур яц, аса шайн мира эхчи. Суна чохь са а долуш. Да шайна луург де. И ваш выбор. Шу выбор, шу харжам дӀабаккха йиш яц. Но суна таггам хетар яц, цул тӀаьхьа и хӀума къобалдеш. Ши копеек мах дӀабало. Иштта хир ду кхинца дуьйна. ДӀасадекъалур ду вай, нахаш доккхур ду вай тӀе. Нохчий, бусалба, и цӀог кхин ца дой вай. И Камасутра еш ден, дуьйна хӀума ца кхочуш еша хир. Вай бакъдерг тӀелаца дезар ма ду цунна тӀаккха. ТӀаккха дерьмо ю ала дезар, да, аро, чохь дан ду, дерьмо ю ала дезар. Это, хӀара яийтинарг, хӀара яздинарг, хӀара Деле ду бохург таг яц ала деза. ТӀаккха, короче, шех таг хила ма веза цунна, тӀаккха хала ду таг хила. Таг хила дӀаваха хала ду. Так, под ойла косить деш, цхьана йоьлуш, вукхунна йоьлхуш, шена дерьмо яц, и бакъдерг доцу дуьйцуш, туьйранаш дуьйцуш, хууш а верза, я, оцу а дуьйцу туьйранаш да, оцу а иштта, иштта ду, а дерьмо ю ала деза дуьхьа. Это хӀуманна тӀе товжа йиш хир яц. ТӀаккха доцу юьстах хуьйр ву. Зударий захватывать деш, захватывать беш, насиловать бе бохуш. Просто и Деллера ду бохуш верг таг хӀума хила езаш ма яц иза абсолютно. ХӀунда аьлча. Дела да, аса ма ду, со валлалц аса ма ву. ХӀунда аьлча уже как бы полностью цхьа хууш шена ма гур долуш иштта цхьа дӀаелла, короче. Буя хьакъ ю. Да. И ца олуш верг вац стаг, жа нохчо ву бохуш, лелаш верг вуй. И хӀума Делера ду, и буйхалла яц, иштта мегаш ду, нехан зударий, Аллахо бахьа суна и мега олуш шена хеза, стаг яц хьо, цуьнга ца олуш волу нохчий стаг ца хета суна. Дела да ца хета, ши копеек хӀума дӀаелла, вообще яьсса хӀума ю. Шена къамел деш хеза. ХӀинца хьастагӀа, чохь муха бара, чохь болчеран йоӀарий, зударий хьа а баьхна, дӀа а бигина вай, дӀасабоькъуш бохуш. И цу чохь хьо стаг боьрша яц, къамел деш йолу цаьрга. Цу чохь хиъна Ӏаш йолу, ша петух яц, стаг церан дайша яц нах иштта хиъна йолу. Это. И санна стаг йоцу, кхиош ерг цунна да яц стаг. Не, цара дуьйцург ца хеза масийттаза. ТӀам тӀехь ма дуй иза бохуш дац. Как будто бы он, и, видимо, шен замыкание хилла коьрта чохь, шайн хеттича вукху будулака водуш бац, цара иштта элчух тера ду. Короче, иштта тӀам тӀехь ма дуй иза аьлла. ТӀаккха раз аьлла, цхьа как бы и коьрта чу дижина юха. Как будто бы это ответ, как будто бы это оправдание, да, этой ситуации. Юха дальше чу еттахар, да. ТӀам тӀехь ма дуй иза. ТӀам тӀехь далахь, Буданов ю-кх тӀаккха. Цхьа тӀам тӀехь дац иза, бийшина болу нехан чу а лело. Шайн зударий, бераш дӀа а бина, шайн бошнахь бай а буьйцуш ду. ХӀинца экран дӀахӀотто, глава нападения спящего многобожника. Цхьа тӀам тӀехь дац. Проституткаш буй хӀара, нехан чу а лело, шайн бошнахь а бу, шайн зударий насиловать деш, лел пидорас ю. И пайхамар ю, и кхин тӀаьхьахӀиттина ю. ХӀара къобалдеш ю пидорас. То, и до голосовой хьажа, и вбивать ца деш, хьа цигахь специальная функция ма ю. Ка, дӀахӀотто шуна дермо тӀам тӀехь. Ю тӀам тӀехь. ТӀам тӀехь ду. ТӀам тӀехь ду, дуй? Ду, дуй, хӀара тӀам тӀом бохург буй? Буй сан бийшина болу, нехан чу а лело, нах боцуш, ялош. ТӀам тӀехь. Айвалуш Делан дашна дӀайо, цхьаъ таг яц шу. Цхьаъ таг яц шу. Я шу пайхамар яц, я шу уллехь лелларш яц, я шу яц. Я дуьйцуш ю, шу цхьаллиг цхьаъ таг яц. Орбор. И баьхкинарш пайхамарга хаьттина, ваббели, ваддани. ТӀаьхьа ду шуна хьадис. Зударий, бераш долчу цкъа хир ду шуна, вай чулелхаш дерг, зударий, бераш лахь шаьш. Бен дӀа а йолуш, дӀа ца лаьаш, кхетар шу цӀарах багош. Цхьа а къа дац шуна, де царах буйш аьлла. Муддак ю шу пайхамар. Это Будан олу дӀаяьлла хӀума ю шу пайхамар. Будан олу. ХӀунда аьлча Буданас Деле ду ца баьхна, шега Дала ма дина. Ша шега, там, шайн до имперский амбицияш тӀехь дуй. Шен цаьрца аьхна, иштта дина Буданас. Будан олу тысячу раз дӀаяьлла хӀума ю шу пайхамар. ХӀара биткега дӀайогӀу. ХӀара шена АллахӀо магадо шуна бохуш, нехан зударий тӀекхетта. Будан олу миллион раз дӀаяьлла, муддак ю-кх шу пайхамар. Дела да. А, ю-кх. Дела воккхур ю-кх. Ши капек мах дӀабала хӀума яц шу пайхамар. Иццехь хьо таг хӀума елахь, хьайн дайшна тӀе ма диллара, нийса ду дац. Хьажал, и хьайца дустал, хьайн зударий кӀел дӀабетташ, хьайн зударий буй цара насиловать деш. Уьш хӀетта бециг тӀаккха АллахӀан пайхамаран тӀе дӀадала таг хир ю, муддак. Казахо, вай юьйцуш дина сахьт, сахьт ма аьллий, шайн диннаг дӀаде аьллий. Представь, деш, пас валеш, тома. Хьайн зуда цхьа насиловать, шу а вон, я зуда насиловать, шу хо. Представь, де. ХӀара хӀу ю шу юьйцуш дерг? А? Шу хӀу юьйцуш дерг шу, бля, шу вообще нах ю шу? Делла хӀу ца дийдиг. Я Буданов вийнарг, вон вийнарг, Темирханов, вон вийнарг, аш бусалба бу ца баха Темирханов. Дера вац Темирхан, Дала мо, нохчи ву, нохчи къон, къонах ву, нохчи зударшка сий тӀе а хӀоьттина, шен са охьадина. ХӀора зудчунна. Шу проституткаш кхетам тӀехь хилла, о, Буданов зуда насиловать йина, еш ма вари. Вар, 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 чӀир ю, бусалба динехь чӀир ма ву, женщина за женщину. А? Дебил шаьш ма яра. И бусалба хилла, и дан дезаш вара, цу Буданова цхьа зуда хьалех, и насиловать йина, йина, ца веачарна ваьлла. И нохчичо дина аьлла, цхьанний дага а догӀур дацара. Это нормально дӀадоьрзуьйтура цунна гӀуллакх. Тюрьма чохь насиловать йина вуьйр а вацара вацаш. Цхьаъ таг яц шу. Делан да яц шу. Цхьаллиг цхьаъ таг. Алхьамдулиллах. И хӀу юра, оцу хӀумашах тешаш, и иштта хӀумаш дац хьуна сан ваша. Цхьа ма леташ, цхьа ма леташ, иштта нохчашна тӀе хьадиллина царна, иштта хьо тешаш ву, вай доказывать. Со ма вац цхьанний со Делах тешаш ву бохуш доказывать деш. Ас сайна ду суна. Ду доказывать. Не, ас дийр дац, ас дийр дац. Со Дала мукъ лахь, Сан дайша хьахийна, Дала Ӏаза, Делах теша, хӀара ша дага кхоьллинарг Дела войла теша. Ну, хьа а баьхкина, сан дайшна цхьа Ӏарбаш хьажал, шуна ца хаьа, иштта, короче, шу нийса дац хӀокхахь, хӀинца оха Ӏамор ду шу аьлла. Сан дайша цхьаммо ца Ӏамийна, 100% уверен, тем более яхкелла Ӏарбаш ца Ӏамийна. Это, хӀара туьйранаш дац, гӀадда амале Ӏийно хӀара. Туьйранаш хӀун ду хаьий шуна? Седьмой век, хӀун аьлла, Инжил, Забур, Мабур, Тора, и Торах вай дайша туьйра. Вообще, цу юкъе Ӏарбой сен бетташ бу? Ну, хӀунда бетташ бу? Ӏарбой туьйра дац вай тахана лелош дерг? Дела оран дац, Вай оран нохчи ду, оран нохчи ду, дуй. Нохчи пайхамари цӀе хаьий цхьанна? Хаьа ма ца хаьа деш. Со абарде Ӏарбошна наплевать дара иза динан цӀе, бизнес ю. Аса ма нохчаш дазина ду Къуръан дуй? Валлахи, ца хаьа, оцу Ӏарбошна я Къуръан. Ӏарбоши бизнес ю. 56 миллиардов долларов год доход еш, цӀе бизнес ю. Вова, ахь моцуз деш шай Къуръан от начала до конца, моцуз. Хьуна хӀун хаьа лаьа чу чуьра ала, ас хьуна любойнаг вай, хӀинца даппа, лам дуьйху хӀун хаьа лара? Ламаза лаьцна хаьа лаьа хьуна? А? Суна ахь моцуз деш хаьа лаьа. Моцуз деш, суна дагадогӀур дац, хьуна хӀун хаьа лаьа ала чу чуьра? Суна сайн хаьа лаьаш дерг, хаьаш дара оцу чуьра хьуна, Дела. ХӀун хаьа хьуна чу чуьра? Ламаз муьлхачу аятехь ду? Ламаз аят чохь ду номер яккха хьуна? Ас хьуна цхьа номер йоккхур яц, ас хьуна цхьа а ма дуьйцу. Ва тӀаккха хьайна хаа ца боху чохь дерг? Хьо дийцча кхетар ма вац, хӀунда аьлча. Дера кхетар ву, Дала мукъ лахь. Со нохчийн мотт кхеташ ма ву со. Ас шен цӀе ламазал, спорт еш дац. Ас ца бара и спорт ю, ас ламаз дан а дац бара Къуръан чохь. И доцучуьнга ала деза ас, ас хьоьга спорт ю ма ца бара. Ас Къуръан чохь ламазах лаьцна цхьа дош дац бара. Даже ламаз дош дац Къуръан чохь. Не то что инструкция. Цхьана меттехь Къуръан чохь, суннат тӀехь цхьанахь яздина, суннат. Суннат тӀехь ду, Къуръан чохь дац, фарз ма ду, а суннат хьайна лиъча ду, хьайна ца лиъча ца ду. Фарз, Аллахо тӀедиллинарг Къуръан чохь хила деза, деза. Цу чохь ламаз дош дац, я инструкция. ТӀедиллина дац и вайна? Мухьаммад пайхамаре суннат тӀедиллина, хьо ишша долу йоӀ яло еш ву, хьайн дайша йоӀ яло еш ву. Дера ву, суннат, хьо тӀелоцуш волчу ву. Дера дуьйцур ду, хӀинца суннат тӀедиллина ду бара хьайна. Ала, ала. Шула жима вац со, шул воккхар ву со, иза массара а хьаьжча. Шу дерг ийман долуш ду шу. Ван Дела реза хила шуна хилла, цхьа абат хьаюьйш, цхьана юьхье до, юьхье кхаччалц. Хьай хьой кхета смысл ма йийца хьайн цу хӀуманна. Хьо цхьана агӀор кхета, важа вукху агӀор кхета, и ду вай галдаьлларг. А, тафсираш просто, толкование цунна охьайиллинарг разно кхета дезаш ду вай, дуй? Аса хӀинца хьуна цхьа аят хьадалийна, цунна тафсир дуй, уггар Ӏеламстаг бац иза. Сам единогласный мнение, иджмаъ, ша болу шайхаш, майхаш, ша туьйранаш вуьйцуш берш бац, цара, хӀара иштта ду шуна, кхин цхьанна кепара кхета йиш яц, охьадиллина дуй аят. Ду бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. Дера ду-кх, дера ду-кх, бусалба динехь ду. 65-я сура, абарда, 65-я сура. Хьадаьлла 65-я сура, 4-я аят. А, иза дӀадаьлла бусалба дин. ДӀадаьлла бусалба дин. ДӀадаьлла бусалба дин. Дера ма дац. Дера ма дац бусалба дин, да. Собар де, момент, цуьнга алийтахьа со, хӀун боху, хьан кхетийтахьа со. Суна хьан аз а дуьйцу, хьо мила ву хиъна суна. Суна хьан аз дуьйцу данный момент. Ас харц дерг дуьйцуш хезий хьуна цхьана меттехь? Ахь чӀогӀа харц дерг дуьйцуш хеза. Мича меттехь? ХӀинца со харц ву, пайхамарца ишша долу йоӀ ца ялийна аьлла валло ас вега? Шен дайша йоӀ ца ялийна аьлла валло? А? Муха вала? Ца гӀе бу, 32 хьадис. Абарде, 32, абарде, ваша, ваша, абарде. Момент, хьажа, момент, хьажа, ас ца боху, ялийна. Ас ца боху, Бухари, Муслимс боху. Бухари, Муслимс дуьйцу хьашт доцург, ас ца дуьйцу, момент. Кхетий? Суна тӀе ма теттара. Вот тӀаккха аьлла, Ӏад тӀе деза соьга, ас дуьйцу ма, тӀаккха Бухари, Муслимс аьлла хьайна, ас ца дуьйцу харц дерг. Всё, тӀаккха чекхдаьлла кхин. Момент, хьажа, момент, хьажа, ас ца боху, ялийна. Ас ца боху, Бухари, Муслимс боху. Бухари, Муслимс дуьйцу хьашт доцург, ас ца дуьйцу, момент. Кхетий? Суна тӀе ма теттара. Вот тӀаккха аьлла, Ӏад тӀе деза соьга, ас дуьйцу ма, тӀаккха Бухари, Муслимс аьлла хьайна, ас ца дуьйцу харц дерг. Всё, тӀаккха чекхдаьлла кхин. ТӀех ма дийца, ма дийца. Цо иша долуш, хӀун яра, шен а ялх шо йоккха а йолуш йолу, Бой бах. Миллери. Цо элина, Дела, и ма боьха куфралла ду цо динарг. Иза ваьлла боьхарг ву. Хадешка юьйцуш хир ю тоже 6 шо долу, 15 шо долу, 15 шо йоккха йолуш хилла, ялийна йолу Хадешка 6 шо дуьйцуш хир ду-кх цо. Ай, тормоз конченый вообще, колхоз. Да, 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 нохчийн къоман дин ду иза, 90% нохчий бусалба буй бохуш, болтать де ма ца оьшу, цхьанна ден дин ца ду иза. Дайша йоӀ аьллиний цо? Дайша йоӀ аьллиний цо? Дела варанца аьллина-кх. Дера аьллина, 33-й сура, 37-й аят, дӀадеша. Эй, ма да, дуьйна ша, хӀун ду, Къуръан чохь. Дела варанца аьллина-кх бо. Къуръан чохь яздина долу хӀума, Къуръан тӀехь дуй бохуш, дац боху цо, сан ницкъ кхета цунах. Бо, бо, Дела варанца аьллина, бо, 33-й сура, 37-й аят чохь прямо Зайнап аьллина указывать деш ду. Ай, ду цо деши, хьо хӀун дуьйцу, момент? Момент. 33-й сура, 37-й аят хьаделла, хьо хӀун дуьйцу? Ладу, ладу, ма да, еврейш бе дуьйцу хӀума. 33-й сура, 37-й аят чохь ялийна аьлла ма ду цо шен, хьо хӀун дуьйцу? Вот, да, я хьаяздина тӀаккха. Муха хьаяздина? АллахӀо аят даийтина-кх, деши йоӀ ялийра хьо. Дела вазлора ца даийтина. Али, ма тайпа. А, деши. А, деши. Ас ма ца деша, суна. ТӀаккха ахь ца дешдира хьуна, ца хаьа, ма веа, дуьйнаш ма даьтта, суна факт хаьа цуьнан. Факт, 33-й сура, 37-й аят, алло. Шен деши йоӀ ялийна, шен приёмный кӀант Абу Хариса. Абу Хариса вуй цуьнга, гӀунядинга, приёмный кӀант. Абу Хариса балана курдишки, кӀекӀарг шерий шама. Ма суна уьш хӀун юм ца, Къуръан чуьра аят-м ду цо шен деши йоӀ. Дела вад весан, Дела Къуръан нар дац, Къуръан чуьра. Алле. ДӀадеша, дӀадеша, дӀахӀотти, хайон дӀахӀотти. Дела Къуръан нар ца, хо суна я. Вада хьайн хууш долуш дуьйнаш хӀун ду дууш ду? Ас Къуръан дешан. Вада хьуна сен ца хаьа цо шен деши йоӀ ялийна? Не, не, в смысле, Был такой человек, Адам, потом Дела ду вай мощный бусалба нах. Бухари, Муслим чӀогӀа ебаш гири плотно. Я это не читал, но я могу сказать, бо са доккху вещи. Не, цу тӀехь нийса вара хьуна, Бухари хӀума яц бохуш, цхьа хӀума бохуш. Да, да, Лёха, да, да. Дела, ахьлу сунна вал жамаӀа, голов озина боху, бу и къамел деш хаза. Жим кегиня. Вот о, хезион. Хезион. А цхьа жим кегиня, цо и Къуръан яздинчунна чу тоха ядоцу. И тоха гӀерташ вара иза, хьаяздина яьлла. Ас Аллаху аят ду аьлла, Ӏаттуьйтур. Зам яздина аьлла, 100% чу хьажош дара. Но 50, 60 лет дӀадаьлча, пайхамар веллачул тӀаьхьа язо болабеллаш бац, Ӏусман, масалан, иштта дийца бешара. Царна чу деттар дара иза, суна хаар цо, цундела Аллахана чу тоха гӀар вац хара аьлла. Аллахана тӀе а теттина, Ӏатта иза. Просто и Бухари, и муш буцха вообще. Он никогда, наверное, не слышал и не вникал. Вож ма ву, воккха стаг вистхуьлуш, вож дӀаваханарг вац. Иза вож шена массаза хуьлу, ас хуьлу, массаза деш я. Цо ас вообще цӀа ца деш я. Аят цхьа цӀе яккха доьшуш вай, цхьа проблема яц вайн, там, любой аят дешаш. Дера яц. Вайна хуучу матте даьккхина. Цхьа проблема яц. ХӀокхарна хӀума вац, Догу цхьа веза стаг ву аьлла, валан берча охьахаьна, жижигаш даьина, карахь лелийна, цхьа чоьш вац, вообще хӀу ю ца хууш, цхьа бидӀа йолу суьйле яц, цо дийца деза мотт шайна и дин. Ца деза, цӀа кхаьчча вай охьадисса. Ца деза, шуьга суьйлаш цӀа бакъ дин ца дийцина, шуна туьйранаш дийцина. Дин тахана хьакхаьчча. ХӀинца цара тӀе ца лацахь, вай бусалба дац бо, нохчий а дац бо цу бидӀи. Маршо, ты тоже не забывай этот момент, да, Коран, сура 2, аят 222. Дуьйшур дарий хьайн берашна хьалха, хьайн дена хьалха, нена хьалха, иштта вахе, и сура дуьйшур дарий хьайн аят тали хатахь? И прочитай мне его. 222, иза сура хӀу дара, иза дицделла хьуна. Про менструацию. Ну, и ду, аса второй сура ма дуй, дуй? Сура 2, 222 аят у Крашковский, если мне память не изменяет. 222 Мерседес дагахь латтича. По памяти, ас иштта дой гӀан сайн, зам дицлур ду хӀума дац, иштта по памяти, иштта дӀадуьлху аса. Ас иштта вайчарна и деш дац, ну, наизусть аьлла иштта. ДӀавала хир дац, жайн тӀехь иймаш волу, приходится открывать Коран, показывать. Дукха хьанна деша йиш йолуш ма дац. Хьанна хьалха деша йиш йолуш. Дермо ма яц чу. Вай, нохчичо дуьйшур дац, шайн да-нанна хьалха дац, шайн берашна хьалха. Дела, дуьйшур дац, аса-м цхьа жизни. Делера муха хир ду-м ца, сан дега-нега доьзалиг дийца йиш йоцуш. Цхьа эршо яц чу чохь, лохе, паденти ма яц чу чохь дег. Хьукхаьна до тӀогӀа пошёл беш ду. Я дермо полска латвеш хьаьна. Бе, ма тӀулг бихкина лелла гайт. Цхьа тӀулг бихкина, тӀулг хьоькхуш лелла. Цхьа бихкина ца лелла. Орцане тӀулг хьоькхуш, миччана дӀасош, охьахуьйш. ДӀадежа, ма дар дийца тӀулг гайт бихкина. Ма цал хӀуна динга. Цхьайтта зуда, шиъ наложница, виъ лайна хӀу яа вашал, пӀелгаш зубдайчул цо. Яа хӀума йоцуш гайт тӀулг бихкина лелла. Лелла шури децен нахалц яа. Ала дезаш хилира цунна, когда он начал там, ялх шо, шела йоккхал ялийниг милер, и сразу, не теряясь, там был сказать, Хадижа, шайн тётка, 15 шо йоккха шела ялийна, 25 долуш шена, шайн 40-летний, шайн тётка ялийна, иштта ала дезаш хилира. Он даже не знает, на ком он женился и сколько лет Хадиже было ей. Цунна шен лу. Ала, хӀинца, ойла еш Ӏаш ву со, цуман. Хьан и таг, ма тирмир, дуьйш луш вацара, Дела Къуръан бохуш дац, шу иза, примерно возраст тӀехь ву иза, тӀаккха хӀинца ойла йо-кх аса, цуман дац. Вахар дуй бу, шу, значит, аш бичон. Давно это форма. Так, и интересно, ву дона, аьлча, хӀинца и возрасте болу нах бац, хӀинца примерно, шел дукха кегий бац, шел баккхий беш болу. Вообще хӀума девзаш бац, и нах дац, вообще хӀума хаа ца хаьа царна, всё равно иза тӀехуьйту уьш дац. Ва, чӀогӀа тӀехуьйтуш дац, суна ца хиъна, вахархо, суна ца хиъна, 4 года назад ладогӀуш кхаа баттахь, хӀинца со вист ца хуьлуш, проверять деш. Хилипс ма яцара бохуш, цхьанна хӀума ца олуш. Мел вег вон. Это редко, молодые бац, они там знают, а иштта бац, хууш бац, дин дойуш бац. Цара дуьйцуш, туьйсуш, ладугӀуш лела. Страшно, ма нисло царна хӀинца, тӀаккха, пхьармаций, халифсий, гӀоп, гӀоп, аьлла, чу тоьхна. Да ну, олий, дац сразу. Цхьа, шаьш хьовса ца хьовсуш, на дыбы хӀиттий, дац, тхан пайхамарийн аша хӀума эр дара бохуш, дац. Шайн шадерг девзаш санна дац, ара боху, и нах дац, сразу на дыбы хӀиттий. А тӀаккха иштта цец ца баьхча, уьш цец, цара Цара кегор ма дац, цхьа резко цецбаха безаш бу и нах, да, цхьа резко цец ца бахахь, да, вукху молланаш дац, суьйли молланаш да, сразу купить бийр бу уьш, да, цундела дуй, дера дуй, церан цхьа хӀума бух бац церан, цхьана яздина дац цигахь трактовка хила езаш, цигахь Ӏилма долчо хаийта дезаш ду аьлла, купить бийр ма бай уьш сразу, дац, эцу молланаш. Цул гӀап, гӀап аьлла, чу тоха деза. Цундела халиф дӀахӀотто веза Путине меттина, дац. Бакъдерг ца дийцахь, дац. Молланашна магуьйтур дац шуна, зарплаташ хир дац шуна, машинаш дӀайогӀур ю шуьгара. Аша бакъдерг ма дийцал аьлла, дац. Бакъдерг ца дийцахь, цхьа а молла хир вац шу, цхьа а хир вац шу аьлла. И бакъдерг дийца, дӀа чу тоха дезаш ду царна цец бохуш. Конечный итог выходит, дац, халиф санна бусулба стаг хила а ма ца хуьлу. Наоборот, и бусулба дин дезаш дац, дан ма-дарра дийцара, дан ма-дарра дуьйцуш араваьлла вац и, тӀаккха и чӀогӀа бусулба хуьлуш вац иза. Царна массарна юккъехь хьакъ хуьлуш ву иза, дац, дан ма-дарра дуьйцуш вац иза, и хӀу шийгара хӀумаш дуьйцуш ма вац и. ТӀаккха халиф, баккъал халиф хуьлу-кх цунах, дац, дан ма-дарра дийца а дуьйцуш, дац, пхьармат муха иштта. Суна-м хазахета. Дела варо, со дийна волуш, кхара дин тӀе харцо кхуллур йолуш яц, Дала мукъалахь. Дийца волавелла цхьамма дуьйцуш хеза со тӀекхаьччи, кхидӀа а ма-дарра, чу чуьра а дуьйцу, чу чуьра а, хӀара хӀунда ца дуьйцу ахь кхаьрга бохуш, аса дуьйцу тера ду-кх цаьрга. Хьала а догӀуш, да, хьала, хьо дуьйцуш вара, со бар дел, хьала яккхал массара телефонаш, аса номер дӀа олуш, хӀара шуна тӀуьллаг юьтуш ю шуна хӀокхара, хьо хӀара яхкелла суьйли. Аса хӀинца кхуьнга дин дуьйцуьйту шуна хьовсал бохуш, номерш дӀа а олуш, полностью кхидӀа дийца дезар ду-кх цунна, Дала мукъалахь. Я шен хлеборезкий, и дӀа а къевлина, Ӏад Ӏайезар, и дӀа а лечкъина. Лоьхург ас кхин а хӀун заметить дира хаьа, дина хаьа хьуна, хӀинца хӀара баккхийнаш, вай хенара болу дукха кегий бацахь. Церан цхьа шайн нахана хьалха и ша бусулба дин защищать до аьлла дац, и шайн накъосташна хьалха, и лицемерие чӀогӀа ю-кх цаьргахь. И цхьа лицемерие чӀогӀа ду-кх цаьргахь, шайн девзаш а доцуш дац, шайн накъосташна хьалха дац, ас тхан бусулба динийн тӀе ас цуьнга къамел дойтур дац, цхьа ца хуьлу цхьа вот такое там, дац оцу, цхьа товш хӀума дац, иза дац, иза баккхийчара в основном лелош ду-кх и хӀумаш дац, в основном баккхийчара. Вай зама ца боху дерг дуьйцуш волчуьнга, цуьнга хӀума ала йиш яц, ма-дарра дин дуьйцуш верг, и нормально ду. Ну, и чу чохь даций, и цу хенахь хилла бу. Цхьа тӀуьллаг ца уьш, да, ара иштта мегаш ду, ара ала, магина ду, лайш лело магина, пайхамаре лечийна виъ лай хилла, наложницаш магина, шиъ наложница хилла. Это, наложница хьуна, хьан рицкъе хьан уьш лелабан таро мел ю лело йиш ю, тысячами. Лайш бан йиш ю, мостагӀчун жизнь яккха йиш ю, церан зударий насиловать бан йиш ю. Это, зудийчу дуьхьа, зуда е еза, лай веш дуьхьа, шарӀ ду иза ду, шариатский закон. Шадерг дӀадийца деза нохчаша, тӀуьллаг ца уьтуш. Халиф, хӀинца хьоьга, соьга, дӀочаьрга, кхечаьрга, и дан ма-дарра дийцинехь вай хьалхе тӀаьхьа а кхиъна дац, цхьа агӀо хилла хир яцара вай, и ца дийцина. Дуккха хан хир яра йистел, дуккха хан хир яра йистел. ХӀорш пӀелгаш тӀехь багар болу, пӀелгаш тӀехь багар болу хир бара кхо, шара суьйли буй. Шай и суьйли хир бара, я дахкаделла дин эцна лела, шара яхкелла суьйли ю бохуш, цхьа а вешаш воцуш. Шен меттиг хир бара кхо нис. ХӀинца нохчий тахана баккхий бан беза-кх шайга, и дан ма-дарра, и дийцар дац хӀинца. Тахана тӀаьхьа ца кхуьуш вай кхана кхуьур ву, кхана ца кхуьуш вай лам кхуьур ву. Баккхий бан беза-кх уьш, ма бахара, суьйли варраш дац, хӀара молланаш дац, хьан чу а яьккхина дац, царна выгодно дац иза, цара цундела до Сири хьовса боху, шайн луучу дӀайса а хьийжош а дац, и цӀахь а жихӀад ду бохуш, Украине а бохуьйтуш, хӀара суьйли варраш ара а девлла, молланаш хила лелаш ма яй уьш, царна да, церан копейка дӀайолуш ю цигахь. Ну, факт, вешан нохчашна кхана Ӏуьйранна дац, и хаийтахь дац, бохур ду-кх цара, дуьйцур ду-кх цара, Дела реза хилийла, иштта тӀаьхьа ца кхиийтинехь бохуш. ХӀинца тахана вай муха дуьйцу, и дац, вовшийн юккъехь иштта тӀаьхьа кхиий-кх вай, дац, Пхьармат дӀаволавелла цу хӀуманна тӀехь. ДӀа а волавелла, дуккха нах тӀаьхьа кхиъна-кх цу хӀуманна, дац, дуккха нах ма кхиъна цигахь. Тишшинами ма бу уьш, и нах. ТӀаккха иштта кхана Ӏуьйранна дац, и тахана и дуьхьал бевлла болу нохчий кхана Ӏуьйранна меттабохург бу уьш, и тӀаккха хьалххе вайна и, вара, вай мел дукха бохьан, личку язваш, хьадаьтта и аьлча, хьадийча номер шу этарира, хӀара ма къаьхьа ду, хӀара шен дегара муха дуьйцур дара те бохуш, хета? ХӀара ма ирча хӀума ду, хӀара бакъалла а чохь хилла хӀара бохуш. Личку язваш, до того дукха ма бу бистхилла йоцуш Ӏаш берш. Аз юха тӀаккха боху, тахана чохь бистхуьлуш берш буй цхьа туьйна, окей, е. Тхойх шуна моз ца тарло и къам маьрша даьлча. Ас дуьйцург дош сан ши копеек мах бац шуна, иза юьхь дуьхьал шечъеш шу нохчаш ца леладахь. ЖӀаршна, хетий? ДӀаяьлла оккхара ехкера хӀума бохуш. Это, ас шуьга хӀума ца дийцина хуур ду-кх шуна. Оцу чохь цхьамма дас цхьа хӀума ца дийциний, оцу чохь долу мел долу хилла долу адам дуй, царах шуна мостагӀа лур ду, кхин чуьра мостагӀа ара а ваьлла, къам маьрша даьлча. Цунна цхьа а шеко яц шуна. Буто, маршо. Эве, маршо. Дала дукха веза. Тумсо вара, шен шариӀат деш. В первую очередь, цунна, тажин букъ тӀехь гӀаж етташ хӀун дара те, тажин? Чам баккхийта шариӀат, да? Вавиле, дарх, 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 да? Шен дахарехь шариӀат долу меттехь ехар йолуш мудак ма яц и? Шен дахарехь. Шен дахарехь шарӀ долу пачхьалкхехь ехар йолуш яц и? И цӀа а дӀахоьцучи цу цӀа йогӀур яц. Халиф, цундела гучу бохуш бу, селхана хӀинца муха дара, хьуна дагадогӀур ду хьуна, вайн хӀокху чохь болчарна дагадогӀу иза, дац, селхана, Пхьармат дуьхьал ваьллачу хенахь, иштта араваьллачу хенахь дуьхьал ваьлла аьлча, дан ма дара и дийца волавеллачу хенахь, хьо борша таг валахь, юьхь гайта бохуш арабевлла дагадогӀу хьуна суьйли ворш. ТӀаккха хӀокхо юьхь гайтчи дац, хӀинца адреси цаьрца ца йийча ма яц. Ну, всё равно, и молланаш, и къемат де дуьхьал бевлла болу, и нах дац, бац уьш хӀинца тахана, дац, в каком смысле дац. Цаьрга хӀу а йийца а лаьа царна, ну, всё равно дац, доказать ца дало. ХӀинца хьуна муха ца дало доказать? Собар даьлла олий, дац, хьажал, хӀара аят дуй ду, хӀара а дуй ду. ТӀаккха хӀинца хӀара француз вара, вуьйцуш вара, хӀара Тузик вац иза. ДӀа ма йийли церан пушок, да, шариӀат. Какой шариӀат? ХӀара да Жамбулат, Мамбулат, Закаев, и шариӀат тенга даха кхера, дац, тӀепиза ма йойуш, дац. ХӀинца ца юьйцу цара, и селхана санна, и шариӀат ца юьйцу цара. ТӀаккха онда болх бу кхара дӀабоьдуш берг. Делан къинхетам бу кхара иштта долуш. Тхана Ӏуьйранна вообще баьхьара бац, дац. Цхьаъ шиъ тӀе а озийна дац. Цхьа, и, ма аллара дац, дӀавахийтахь дац. И Ӏедал, и по Европе долу Ӏедал царна вахийтахь дац. Шен диш кӀезий хир ду царах, дац. Цхьаъ шиъ вахуьйтий, ухкой, неӀарш дӀа а къевлина, мажош дӀа а еш, дац. И вуй тӀелетта, хечеш вех аравелла юкъ, кхахьпанаш дац, хьала хьокхуш, лезвий хьала хьокхуш маж йошур ю-кх цара. Иза ма хаьа суна. Француз, маша а волу, хӀинца селхана санна Тузико, Тумсос, хӀу, селхана санна шариӀат дуьйцу йоху тахана, ца дуьйцу хьуна цо. Тахана, хаьа хьуна цунна, дац, уже всё, хӀокхахь. Охьахевшина кӀентий буй, дан ма дара дӀадуьйцуш буй, и шадерг гучудолуш дуй. А хӀинца всё, демократ, хӀун дина, либеральный ца ли, царна даг ца дохуш хӀума дац, дац, цхьа политикаш хилла кхара. ХӀинца ца дуьйцу хьуна цара шариӀат, эцу кепара. Я дуьйцур дац хьуна цара. Да, да, эца тидам да, лахвелла да. Да, нисба кхечу къоман цхьа хӀума дала, шу я томсо, томсо дийцу. Швеция, Швейцари цуй, цунах дӀатарвалла дара. Миллионаш болахь ло. Я нохчи хила, я швейцарец. О. На, пайда хилла.